Tervitan teid kõiki, kes on siin ja samuti ka inimesi, kes jälgivad meid, kui ma ei eksi, siis Postimehe ja Avatud Eesti fondi lehekülgedel üle interneti. Enne kui me alustame sisulise osaga paar korralduslikku märkust. Minu nimi on Anna Karalin ja ma olen selle arutelu moderaator või juht. Ja tuletan teile paar asja meelde. Kui keegi teist ei ole ennast veel kirja pannud registreerimislehele, siis saate seda teha pärast arutelu ja oleks väga tore, kui te seda teeksite, sest siis saab ka Euroopa Liit pärast kindel olla, et te käisite ja üldse teised inimesed ka. Teiseks, kes ei ole veel võtnud, siis sellest, mis täna arutlusele tuleb, on kokku pandud hea ülevaade, mis siis räägib sellest, missuguseid samme need Euroopa vabaühendused koostöös Euroopa riigi kodanikega on siis välja mõelnud. Ja siin nad on kirjas, paneksin teile kõrva taha ka kaks olulist lehekülge. Esiteks lehekülg 22, kus hakatakse siis rääkima põhjalikult lahendustest. Ja väga põhjalikult, nii et sealt alates võite vaadata, mille üle on arutletud. Ma usun, et seda kriisi osa me vast terve üritus pole mõtet arutada sellest räägitud siin seal. Ja võibolla lühem kokkuvõte, millest võib hoopiski alustada, on tagapool leheküljel 32, kus siis võetakse väga lühidalt kokku seda, missuguseid uusi samme siis Euroopa Liidus peaks ette võetama, selleks, et Euroopal oleks selline hea uus hingamine sees. Ja kellel ei ole, seda võib oma käega märku anda. Siis paar tükki lasen veel käima. Nüüd inimesed enamiks võttis endale tõlked. Tõlgime suhteliselt vähe osa sellest üritustest. Ja jagame siia paar tükki. Palun. Ja siis võtta paar tükki selle poole ka. Nii. Ja. Saadke edasi. Kes võib siia veel minu kõrvale hiilida? Enamik või ütleme siis niimoodi väga suur enamik sellest üritusest on eestikeelne, seega kui te just ei ole eksinud välismaalane või lihtsalt väga huvitatud Euroopa Liidu kodanik, siis teil tõlget enamik ürituse jaoks vaja ei ole. Küll aga annab siis meile inglisekeelse ülesande, inglisekeelne ettekande Jaanis, kes siis räägib sellest, kuidas see lepe on kokku pandud ja mis seal sees on. Ja tema ettekanne on inglise keeles, nii et sellisel juhul, kui te soovite seda kuulata eesti keeles, palun teil võtta tõlkaparaadi. Mille siis keel number 1 on eesti keel ja keel number 2 on inglise keel. Nii. Ja viimane märkus meil kõikidele meie enda füüsilise tervise huvides, et siin ruumis on täitsa soe ja kui ma õigesti eelmisest aastast mäletan, mul on hea mälu, läksin päris palavaks sama aruteluga, nii et kui te olete inimene, kelle hakkab pala, siis võite juba praegu oma jakki seljast ära võtta, mõned riidad siiski selga jätta, aga niimoodi, et teil oleks hea ja mõnus arutleda. Võt. Olles siis nende korralduslike küsimustega hakkama saanud, siis tahaksin teile öelda enda väitluskoolituse Avatud Eesti fondi ja Euroopa Komisjoni Eesti esinduse poolt tere päevast. Meil on väga hea meel, et teid on nii palju tulnud kokku siia arutlema Euroopa Liidu tuleviku teemal. Ja enne seda, kui mina ja esinejad ja ka teie saate sõna, kutsun siia sissejuhatavaks sõnavõtuks ette siis Euroopa Komisjoni esindaja. Ja kuna Hannes Rumm ei saanud siin olla, siis ta tutvustab ennast ise. See on nüüd minu viperust. Palun. Ja midagi anna. Minu nimi on Paavo Palk, olen Euroopa Komisjoni Eesti esinduse poliitika osakonna juhataja. Lugupeetud daamid ja ärrad, tere tulemast Euroopa Liidu majja. Suur ruum, rõõm teid siin näha. Ja ma arvan, et olete õigesti aru saanud. Eesti tulevik on oluline, Euroopa Liidu tulevik on oluline, see on osa meie Eesti tulevikust, kujundab meie Eesti tuleviku, aga suur vahe on selles, et ma arvan, et Euroopa tulevik on rohkem muutuv sihtmärk. See on see, kus me saame rohkem kaasa rääkida, rohkem kaasa mõelda, rohkem kaasa panustada. See on rohkem kujundamisel, rohkem plaanimisel, rohkem ootab uusi mõtteid kui Eesti tuleviku arutelu võibolla isegi. Nii et mul on hea meel tõesti, nagu Anna ütles, et meil on siin tõsine huvi. Ma näen siin väga erinevate sektorite väga lugupeetud esindajaid, nii et suur tänu tulemast. Ja on hea meel, et meil on väga lugupeetud ekspert Euroopa Liidust, kes tutvustab siis mitmete Euroopa Liidu mõttekodade arutelu tulemusi. Ja mul on hea meel, et meil on Eestist nii kõrge tase siin esinemas, et meil on härra Villar Veebel, kes on juba
ja 10 aastat näidanud üliõpilaste tudengitele, et Euroopa Liit ei ole igavaine, vaid see on huvitavaine. Ja meil on siin härra Glen Järats, kes juhib Euroopa Liidu alast riigiametnike tegevust Eestis, kes näitab teile ilmselt, et riigiametnikud ei ole kuivad igavad inimesed, vaid neil on lai silmaring ja võime kaasa rääkida väga mitmetest vaatepintlitest. Nii et soovin teile Euroopa Komissioni poolt suurepärast arutelu. Võtan mikrofoni taas enda valdusesse, siia ta igaveseks ei jää. Teiseks lühikeseks sissejuhatajaks tervituses kutsun, et Andrei Liim, et sa avatud Eesti fondist, kes just mõtles, et ta kukub maha, ei kukkunud, kes esindab siin täna Mall Hellamit. Ja avatud Eesti fondi. Nii, lausa 2 soojendus esinejat. Ma teen hästi lühidelt, et tihti võib jääda selline mulje, et on suur ja keeruline Euroopa ja väike kodanik, kelle sõnal on justkui vähe kaalu. See uus Euroopa leppe, mida me täna siin arutame, on juba teinud ühe ringi Eestis aastaga tagasi, toimusid siin arutelud ja see raport, mis paljudel teist praegu käes on, peegeldab väga paljus ka nende arutelude, mis siin samas toimusid tulemusi ja nende inimeste, kes siin osalesid, kellest ma loodan osa on ka täna, arvamusi. Nii et selle leppe lõplik raport saab samuti teie tänaseid seisukohti vähemalt mingil määral peegeldama, seega teie sõnal on kaalu. Suur tänu tulemast! Aitäh! Lähme siis asja juurde, mis meil on täna arutelus üleval. Üleval on siis see, et on räägitud aastakümneid ja nagu ma ka eelmisel aastal ütlesin, et nii kui kuni mina olen midagi Euroopa Liidus teadnud, siis on räägitud sellest, et Euroopa Liit on kriisis. On räägitud kogu aeg iga aasta öeldakse, et nüüd oleks hullemaks. Ja sel aastal täna hommikul Jaanis ütles, et on läinud viimase paari aastaga natuke paremaks. Nii et palju õnne meile. Euroopa Liit on paremas seisus, kui kunagi varem me oleme kuulnud. Ja just seda me oleme siin arutamas. Siis seda, et kuidas Euroopa Liidul läheb ja kuidas Euroopa peaks edasi minema niimoodi, et läheks veel paremaks. Ja kuidas see kõik alguse sai alguse, siis ma ei tea, kas ma võtan nüüd osa Jaanis ettekandest ära, aga mis siis. 2012. aastal, kus keset kõige hullemaid meeleolusid otsustasid 11 Euroopa Liidu või siis Euroopa vabahendust, et oleks aeg natuke mõelda Euroopa tulevikule. Ja me teame, et Euroopa tulevikul ikka mõeldakse aegajalt, on need siis Euroopa Liidu juhid, kodanikud, erakonnad. Ja otsustati siis, et tehakse selline suur kaasamisring ja mõttetöö selleks, et mis siis Euroopast peaks saama. Ja tõepoolest need arutelud jõudsid ka eelmisel aastal Eestisse. Korra küsin, kui paljud teist olid eelmisel arutelul ka siin? Jah, mina ka. No mõned ikka olid, kuigi ma näen, et on ka palju uusi inimesi. Ja sel hetkel me arutasime siis sellise 5 väga filosoofilise valiku üle. Noh, umbes, et kas keerame kõik kraanid kinni ja lähme lahku, kas lähme üliambitsioonikalt edasi, abiellume kõik ilusasse föderatsiooni, see metafoor, või siis teeme midagi veel erilisemalt. Ja see arutelu oli selline, kus see lõppjäreldus oli see, et noh, kõiges on midagi head ja samas natuke midagi nagu ka sellist, mis ei sobi. Ja aasta otsa on siis tehtud tööd selle nimel, et on mõeldud, et okei, aga kuidas siis tegelikult edasi, kui see päris filosoofia ja abstraktsus kõrvale jätta. Ja täna me arutame selle üle, on siis, nagu ma ka ütlesin, lehel 22 ja 32, olemas siis 3 erinevat sammast, millest ka Jaanis pikemalt räägib, mida need vabahendused ette panevad, mida võiks teha, ja siis üks suur mõte, milleks ütleme kohe välja, on siis ühtne energialiit ja selle siis loomine. Ja me arutamegi täna seda, et mis kriisis Euroopa Liit on või kas ta on, mida see tähendab, miks see nii on, kas need sammud, mida need vabaühendused koos kõikide inimestega on mõelnud, on head sammud, on olemas äkki paremaid teie briljantsetest mõtetest. Ja siis see reaktsioon läheb Euroopa Liidu institutsioonidele ja selle mõttekoja edasisse töösse sisse. Ajakava mõttes, mis täna toimub, on siis see, et kõigepealt saab sõna Jaanis, räägib siis, kuidas see kõik loodi ja mis seal kirjas on. Ja see järel oleme me kutsunud 2 siis analüütikut või eksperti rääkimaks, mis nemad sellest arvavad päris ausalt. Esimesena räägib Villar Veebel sellest, kuidas tema seda kõike näeb ja siis Glen
Glen Järats. Me kuulutasime reklaamisime välja Glenni asemel Ahto Lobjakase, mitte vähegi halvema ja parema, kes kahjuks ei saa tulla ja saadab oma siirad vabandused. Nii et andestame talle, eks Riia tippkohtumine on meil ukse taga. Vot. Ja pärast seda ei ole niimoodi, et eksperdid räägivad ja siis me lähme laiali, vaid saame siis esiteks publiku ja ekspertide vahel natuke diskuteerida, arutada, küsida ja vastata. Ja siis on aeg selle legendaarse grupitöö jaoks, kus me saame siis arutada selle üle, mis me sellest kõigest inimestena arvame. Ehk siis sõna on teil, kõigepealt gruppides ja siis kõik koos. Vot, nii palju siis sellest. Ja taaskord siis tere tulemast ka Postimehe lugejatele, kes praegu enam tööd teha ei vitsi ja seega on kodulehel. Vot, aga nende inspireerivate sõnadega annaksin ma siis sõna Jaanisele, kes siis räägib meile sellest, millest üldse see raport ja New Pact või uus leppe siis räägib. Palun. Thank you very much, Anna, for your introduction. A big thanks to the Open Estonia Foundation for making it possible for me to be here today and for discussing with you about the future of the European Union. As Anna said, we were here roughly a year ago because this is part of a project, a process which started in 2012, as Anna already said, when we worked out potential strategic options for the future of the European Union. We discussed them not only in Estonia, but in 17 member states, had more than 50 events with so-called ordinary citizens, but also policymakers and other multipliers, and then drafted the second report, which you have in front of you, which takes into account and reflects also what we had heard as a response, as a reflection on our first report. And now we are again going to member states and discussing it. Estonia is the 13th member states we have, or we're going to, another three to go, listening, discussing reactions to what we have put on paper in order to work further. And Anna already mentioned that we're going to have a rather big conference in the mid of June in Brussels, where we will try to reflect also at a not only European but transnational level, so people coming from different parts of the European Union, because the key aim of this project is to foster debate. The second report does not limit itself to options, but it has concrete recommendations. And what I want to do in the approximately 15 minutes which I have been assigned is to answer three rather clear-cut questions, or address three cut questions. One, to start with the analysis. What's the state of the Union? What are the key challenges? Where are we? I think one needs to start with that and have also a discussion about this in order to be on the same page when it comes to what the second question will be, I will be addressing, which is what needs to be done. I will not go into depth with respect to all the proposals we have in our report, because that would need too much time, but I will try to portray the principal logic of what we put forward, and I will stop or end with some of my own reflections of what I think the perspectives are for what we have called a new pact for Europe. So what's the state of the Union? What are the key challenges? Maybe what's the problem? This report, which was brought together, reflects the outcome of a collective effort of a so-called reflection group, so 15 people who in the end had discussions, and this led to the second report which you have in front of you. These reflections were done before the summer of 2014. So obviously things have happened since then. When you look at to the Russian-Ukraine crisis, when you look into the discussion we're now, for example, having with respect to whether there might be a Brexit, what will happen with respect to the UK. Many of these things have happened over the past year, but I think that the principal analysis of the state of the Union, which we have put on paper then, is still valid. And in simple words, I would say that the EU of today seems to be somewhat stuck. In my own wording, this is not from the report, I think there is a certain negative political psychology within the EU, within member states, but also outside Europe, vis-a-vis the European Union. There are some catchwords which show you
the challenges and the problems which we're facing, whether this has to do with the fact that growth in the EU, in the Eurozone, is rather low and unstable, that we still have high levels of unemployment and high levels of debt in many member states, not in all, but in many. We have vested interests which are preventing reforms at national level, but also at European level. And last but not least, we have an increasing populist tendencies in politics at national level, on the left, on the right, affecting also the mainstream. But overall, and Anna was already referring to that in her introduction, I think that what we're dealing with are the consequences of a very severe crisis and a very complex crisis, which is not only a financial and economic crisis, it's also a political one, a social one, a very complex, multiple crises which are interacting and are linked to each other. And the EU is struggling with the consequences of this. Some people call it the Great Crisis, others are more limited in calling it the Euro Crisis. And this expression, by the way, is back. If you look into the media, we're all looking at what is happening in Greece, and that reminds us of some of the fundamental structural and systemic problems related to economic and monetary union. However, at the same time, and Anna was referring to that already, much has happened over the past 5 years. Many reforms have happened at European level, which would have been unthinkable 6 or 7 or 8 years ago, due to the crisis itself and the fundamental nature of this crisis and the fact that there was really a danger that the euro might implode. We now have a banking union. You can say that it is a limited banking union. We have reforms with respect to economic governance at a European level, very complex and difficult to understand and to comprehend. But a lot of things which have been put in place were, as I said earlier, unthinkable. And in a systemic way, the situation today looks better than it looked, let's say, in 2012, at the height of the crisis, before the ECB and Mr. Draghi said that they would do everything to save the common currency. So in systemic ways, the situation looks better. In many member states, it doesn't, but in systemic ways, it looks better, but we're not out of the woods. And the ironic effect of the fact that the situation today looks better than it was, let's say, 3 years ago, is that what we can diagnose at European level is that there is a degree of complacency. There is a loss of ambition, which one could have diagnosed. There is rather a consolidation mode in many member states, but also at Brussels level, or in the Brussels bubble, as one often calls it. There is a high degree of muddling through. Now, this is something which has been with the European Union for a long time, the muddling through mode, but now at times it seems rather to be reactive muddling through, which seems to be the prevailing order of the day. So don't understand me wrongly. And on the one hand, many things have been accomplished. The situation in systemic terms looks better. On the other hand, we're not out of the woods. But there are two key challenges which I think undermine the potential of Europe. We've described them with the first challenge with one word, which we have coined or named fragmentation. Fragmentation in its different dimensions and different forms, a fragmentation between the EU and its citizens, with many citizens having turned their back on the EU as it stands, economic fragmentation resulting from an increasing heterogeneity, economic heterogeneity, between a widening gap between Europe's economies. Also something which I wouldn't have thought possible 6, 7 years ago, a high degree of fragmentation between member states, even between national societies, deep distrusts and national stereotypes, historical resentments, harmful blame game. These things I wouldn't have thought possible 6, 7 years ago. And also fragmentation within member states, political and social, a crisis of politics, people having lost their appreciation as to whether the political elites are able to tackle the problems they're facing, an increasing feeling of social injustice even in countries which are doing well. So all these different dimensions of fragmentation, adding to that also geopolitical fragmentation, the standoff between the West, between the EU and Russia, Moscow, Putin and his associates.
And linked to this fragmentation is the feeling, and one could certainly diagnose that when we were discussing the first report in member states, is there is a perception that the win-win situation which has been there in the past, from which all member states profit, have some way got lost over the past years, and that the old bargain between member states has severe cracks. Now the fragmentation, the loss of win-win, has negative effects also on European policy making, undermining the ability of the EU to come up with effective policy solution to the challenges it's facing. So in this situation, the question is, what should be done? What's the prescription under the current circumstances in the years to come? So not in 10 or 15 or 20 years, but in this political period in which we are, what should be done? Now, the first answer to that question is that obviously there is no one thing, no silver bullet, which one could do in order to address all these crises, all these challenges which the EU is affected by. One also needs to be realistic that the EU is only one level. Member states, national level, but also the regional level, are levels which have to obviously also do their homework, as we nowadays say. But at the same time, you need to create a new momentum at European level. And the question is, how can you create this kind of a new momentum? By the way, not out of ideological reasons, but out of real reasons. And if you look, and I already mentioned earlier, the tragedies in the Mediterranean, which we're witnessing, the attacks in Paris in January, and other challenges which require responses also at European level. So it's not out of ideological reasons, but out of real reasons that you need to find a way to tackle fragmentation and the loss of win-win, and not through a piecemeal approach with individual elements working on, but rather, that is the conclusion we had in the group and then reflected in the new Pact for Europe proposal, that you need more of a comprehensive approach which takes into account different areas, different interests in member states, in order to unlock the situation in which we seem to be stuck. Some call it a grand bargain, we call it a new Pact for Europe. We're less grand in our wording, and in terms of our content, you will see that in a minute. We always have asked, what is realistic and ambitious at the same time? In the report it says we need to be ambitiously realistic or realistically ambitious. So we came to the conclusion, in order to do that, you need to create a new pact which is based on different pillars, a pact between member states and between the EU and its citizens also. And we consider that there are three key pillars which should form this agreement or pact between member states and between the EU and its citizens. Let me be very short on this one. The first pillar we've called the enabling union, which concentrates on issues related to growth and to jobs, to enable the EU to foster growth, jobs, also to strengthen the overall competitiveness of the European Union, of Europe. And we offered two concrete elements. One is something which is already being translated in practice, which is the so-called Juncker Investment Plan. And the second is to support national reform efforts. With respect to the Juncker Plan, the stimulation of investments, I think we were more ambitious and more concrete than the Juncker Plan, because we said we need to concentrate specifically on social investment, on strengthening the human capital in our societies, out of also economic reasons, and that we should concentrate especially on those countries and regions which have suffered most from the crisis. The Juncker Plan is not as concrete, I think, for different reasons which have to do with the interests of member states. I'm not blaming anyone here, I'm just saying in analytical terms there is the danger that it might run short of the expectations. But second, we said investments is not enough. We need to promote structural reforms in the member states. And that does not work through peer pressure or through sanctions. We need to incentivize reforms at national level. We need more carrots to undergo national reform programs. This is not easy. We've had this debate at European level already. It didn't move that much, but I think we have to restart that debate about
carrots in order to underline, to promote structural reforms. The second pillar we've called the supportive union, and the idea here is to strengthen the caring dimension of the European Union. Some might call it the social dimension, and the idea here is to counter the sense, which is there in many member states, that of social injustice, and to signal to citizens that reforms, which are being promoted also at European level, are not leading to a social race to the bottom, are respecting minimal social standards. And now we know how difficult it is to act in this area, also because of the fact that the EU does not have the competences, but we think that the social dimension should be strengthened, and the caring dimension should also go beyond the economy, in the sense that the supportive union should also include a strengthening of the EU as a democratic watchdog. So when it comes to breaches of democratic principles, the rule of law, the role of the EU should be strengthened when it comes to this. And the final pillar we've called the participatory union, which probably in the debate up till now has been the weakest, coming up with ideas how to involve citizens better, how to strengthen the legitimacy, the accountability of the European Union beyond the traditional means. So in the paper you will find some proposals which try to go beyond the simple idea of arguing we need to strengthen the European Parliament, that in itself will strengthen legitimacy. No, you need to find more innovative and other tools at different levels to strengthen the ability of citizens to participate. So these are the three pillars: the supportive union, the participatory union, and the enabling union. And we see this as a package, that all elements need to be thought together if you want to achieve this boost, if you want to get beyond the reactive modeling through what was talking in the beginning. And one can discuss every detail, but the principal idea I hope I was able to convey. And besides these three pillars, we came to the conclusion that one needs to profit from historical experience. And historical experience tells us that when the EU has been in a situation of stalemate, if you remember back in the 70s, the early 80s, the period of which we call the Eurosclerosis, again with economic growth being very slow, very weak, and European integration suffering, the idea at the time was to create the single market, and the single market became a driver. And the question is, what kind of grand project, in a way, could you identify at the present point in time? And we had long discussions in the reflection group about that. We came to the conclusion that the energy union is a potential, or the potential grand project. Now remember, this was before the summer of last year. Since then, a lot of things have happened with respect to the energy union. One sees how difficult it is. Well, we still considered, and still consider, that energy union has a potential with spillover effects in different policy areas, whether it is foreign policy, security, but also with respect to the economy. So it is a project which can attract interest from different member states for different reasons. And there are other potential grand projects, including whether it's the digital single market. Some even argue that defense could be an area, but we thought that energy union has the biggest potential. Now, just some final words on the prospects, which again, this does not come from the report. These are my own reflections, also triggered by the debates which I've had in a number of countries over the past month when discussing our report. And I will try to be rather a realist, and I've learned to be a realist over the past years. I think that both the formulation and the implementation of a new pact as we described it obviously would be a very difficult endeavor. For some of the reasons I already mentioned, complacency in many member states, also national navel-gazing in many member states, the risk aversion, especially when it comes, for example, to changing the EU treaties. There's no appetite to do so in many member states. There's even a fear of treaty change. There's a constitutional trauma after the constitutional treaty was not ratified in the midst of the last decade. And there's distrust between member states and also between member states and Brussels, the EU institutions. And we're overwhelmed with day-to-day politics. As we speak today, we're dealing at least with
three major issues. We're discussing Brexit, we're discussing whether there might be a Brexit and the referendum in the UK. The migration issue is high on the agenda. So it is not easy to promote more fundamental reforms along the lines, for example, of the new pact. At the same time, there is a big appreciation for the need to reform the union. There is the feeling that more reforms are needed also at EU level, that the status quo is not sufficient. But the question, how do you get from here to there, even if you have this analysis and this appreciation? And so my belief, it is more of a political challenge we're facing than a technical one. We have a lot of ideas on the table of what needs to be done, for example, when it comes to reforming economic and monetary union, but how to get from that, from these ideas to implement them in practice seems to be very difficult. The prevailing sentiment in many member states, and that's my reading after many discussions over the past month, is in simple words, is that we need to gain time, we should kick the can further down the road and hope that the situation will improve. Others are saying we need maybe even more distance from the crisis, or we need maybe another escalation of the crisis to do more. I think that I don't share either of these views. I don't want a fundamental escalation of the situation, because I fear that the cracks which I mentioned earlier between member states might not be able to suffer that, and the situation in itself will not improve by itself. So things need to be done. But the developments of recent years have been driven by fear. And now you need to set up a positive agenda, a comprehensive positive agenda. And I hope that the new Pact for Europe ideas are helping to have that kind of a debate, as we're now having today in Estonia, but also trying to foster a transnational debate, which we're not really having, which we're lacking. And that also shows itself in the lack of understanding of the situation in different member states. I can tell you, when traveling around and discussing, sometimes I feel that I'm discussing on different planets about the same issue, because people are appreciating the situation in very different terms. So I hope that we will be able to trigger debate. I thank you for your attention. I'm looking forward to discussing with you and to hearing what others on the panel will be reflecting, and I hope that they will be critical. Aitäh Jaanisele ja ma jätaks hea meelega küsimused pärast Villeri ja Glenni ettekannet, nii et kirjutage need üles ja hoidke need oma peas. Ma loodan, et Viller, ma võin sind või teid sinatada. Väga hea, Viller on lihtsalt olnud minu õppejõud, et siis võib. Viller, mis sina arvad sellest lepingust ja uuest leppest? Kõigepealt siis aitäh kutsumas sellele debattile ja paljud siin täna kõlanud entusiastlikud mõtted tõid mind siis mõttes tagasi Euroopa tuleviku konvendi aegadesse 10 aastat tagasi, et tuleb oma arvuti vana kõvaketas välja otsida ja sealt leiab juba 30% kõlbulike ideid kindlasti, mis toona rakendamata jäid. Ja eks need Euroopa väärtused on selles mõttes ju ikkagi sarnased olnud ja ei ole 10 aastaga ka oluliselt muutunud. Võibolla siis, kui nüüd vaadatagi tagasi, et mis eelmine kord ma ei tohtin küll kriisist rääkida, et mis eelmine kord valesti läks, oli siis, et kui me lõpuks selle Lissaboni lepingu valmis saime, siis oli sealt üks peatükk puudu, mida keegi ei pidanud vajalikuks, see oli finanstabiilsus peatükk. Ja nüüd see on nüüd ikka esimene märkus, et meile meeldib tegeleda asjadega, mis meil edenevad. Ja meile meeldib rääkida asjadest, mis veerevad, aga ei meeldi sugugi rääkida nendest asjadest, mis siis ei veere. Ma ei nimeta neid jälle kriisiks, aga ma räägin, et integratsiooniteoorias on omad... Võid ka nimetada, kui see on konstruktiivne jumale eest. Integratsiooniteoorias on omad puudujäägid kohati ja need puudujäägid ei ole mitte fundamentaalsed, vaid need puudujäägid on tekinud ühes sellises nähtuses nagu loodus ja inimene. Ehk siis ma toon ühe lihtsa näite, et ühtne turg võib olla paperi peal väga efektiivne, aga kuivõrd meil ei ole sellist siledat Brexit-stiilis maakera kusagilt võtta, kus ei oleks ühtegi mäge ega jõge ja kus kõik inimesed laotuksid ühe tasaselt ja saaksid ühe palju päikese valgust, siis paraku täpselt ühte viisi reguleerides kõike riike me tuleme ikkagi selleni, et nad on erinevas konkurentsitingimustes. Ehk siis mida võrdsemad on näiteks õiguslikud raamistikud, seda tegelikult erinevasse tingimusse need riigid sattuvad. Ja see on üks näide, energiaturg, millest siin oli juttu, on teine näide, et tuleb ikkagi aru saada, et ühtedes riikides on probleemiks -30 ja teistes riikides on probleemiks +30. Ja noh, see lähtekoht jällegi siis eeldab seda, et me vaatame sellele, mida me tahame saada
kompleksselt ja vaatame seda kõigi nende liikmesriikide variatsioonide seisukohalt, nii et, et selle tõttu ma natukene irdun sellest raportist vahepeal, et kohutavalt igav tegu on teise mehe raportit kommenteerida. Siis ma mõtlesin, et ma räägin midagi muud ka vahepeal. Et ja, ja tulen ühe sellise minu viimase huviväärsema ala või huviväärsema teema juurde, milleks on siis väike- ja ääreriikide roll selles integratsioonis. Ma arvan, et see on just midagi, mis eestlasi peaks tegelikult natukene huvitama panema, et me oleme Euroopa Liidus, me kavatseme siin edasi olla, see tähendab seda, et meile läheb korda, kuidas me siin oleme. Ja minule ka läheb korda, mis me saame seda Euroopa Liidust ja mis me siia anname ja kuidas see toimib. Ja eelmises ettekandeseks neid riike eraldi ei jagatud, ei suurteks väikesteks, ega neil, kellel läheb hästi ja neil, kellel läheb halvasti, aga jällegi see kriis, mida ei tohtinud mainida, see tabas siis põhiliselt äärepeal asuvaid väike riike. Ja võib küll öelda, et kõigil neil on üks laiskuse pisik või mingi muu asi, mis neid ühendab, aga tegelikult võibki olla põhjuseks see, et nad on väga eripärastes klimaatilistes tingimustes, nad asuvad distantsilt väga kaugel, keskmises Saksa tarbjast näiteks, ehk neil on palju süsteemseid faktoreid, mis neid pidevalt alla poole kisub. Ja mis selle jutu mõte on, on see, et kui me seda sellest viimasest õppetunnist ei õppi, siis me saame iga paarikümne aasta tagant ääre peal järgmise tulekahju. Tõenäoliselt me ei saa Saksamaal finantstulekahjut, vaid me saame selle järgmise ääre tulekahju jälle kuskil Hispaania kandis. Ja ma arvan, et see uus Euroopa peakski olema paremini tasakaalustatud, nüüd kui ma lähen lahenduste suunas. Et esimene punkt, ma arvan, et tänane eelarve printsiibid ei ole piisavad, et ääre riik jätkusuutlikult hoida konkurentsis. Me ei oska teile väga täpselt öelda, kuidas seda raha sinna tuleks süssida või kuidas seda tuleks legislatiivselt näiteks muuta. Aga ilmselgelt nad seal Kreekas oma innovatsiooniga järje peal ei ole. Kui me vaatame nende teadusarendustegevust või vaatame ettevõtlusefektiivsust ja edasi, nad jäävad maha. Ja see, me võime neid narrida, et nad jäävad maha. Et võime ennast hästi tunda, et nad jäävad maha, aga lõpuks me maksame arve. Ja see ka meid ei aita. Ehk siis ma arvan, et tuleb süsteemselt otsa vaadata sellele, et piirkondi tuleb erinevalt kohelda, kuidas seda teha, võib-olla siis tuleb alustada analüüsist. Et tulebki mõelda, et milliseid meetmeid me saame täiendavalt võtta, et neid erinevalt kohelda. Ja jällegi, kui nüüd siin oli energialiidust juttu, et sakslased näiteks on väga suured fänid, et kogu energia käiks Euroopas ühel viisil ja ühtede loogikate järgi, aga ma arvan, et näiteks põhjapoolsemates riikides ka energialiit võib olla üheks konkurentsi võime kaotamise põhjuseks, kui me 10 aasta pärast siin kohtume. Ja seda tuleks täna ette näha jällegi, et me peaksime võtma arvesse just seda konkurentsisituatsiooni nii nagu see laua peal on. Ja need valdkondi tegelikult, kus näiteks Eestis, kus on riigil on muresid, mida peaks täna ka lahendama ja mille osas peaks mõtlema, need on tegelikult veel rohkem kettutama. Üks meie rahvuslik uhkus, Estonian Air näiteks, et kas see siis sümboliseerib ka ühte üle-euroopalist probleemi. Aga äkki ta sümboliseerib seda sama küsimust, et kas midagi sellist peaks reguleerima. Kuidas peaks reguleerima? Kas see, et nüüd riigiabi reeglite tõttu võib-olla meil ei ole Estonian Airi varsti, et kas see on nüüd siis osa integratsiooni võludest või osa integratsiooni valudest? Ja kui me räägime ka näiteks veel Euroopa effektidest, see sama kesktõmbe effekt, ehk siis kui me täna näiteks vaatame tudengid või teadust, et aina rohkem nad leiavad, et tuleb minna keskele poole, see on positiivne, nad saavad seal targemaks, aga aina rohkem me võime ka märgata, et siis kui nad on seal, ei ole nad parasjagu siin. Ja ka sellised süsteemsed faktorid, see on siis nüüd hariduse valdkonnast, tuleks tähele panna. Üks valdkond, mille näitama veel toon, on põllumajandus, kus seda on ka Eestis debateeritud, kus tegelikult neid võrdlusi on lihtne tuua, et põllumajandussubsiidiumid on midagi väga võrreldavat, ehk siis saab võrrelda saagikus, saab võrrelda kulusid. Ja see oleks võib-olla üks huvitav valdkond, kus saaks teha algust selles, et panna näiteks Eesti ja Saksa tootjad võrreldavasse konkurentsitingimusse. Et täna, kui Saksa tootja saab rohkem toetust ja tal paistab rohkem päike, siis me ei ole võrreldavas konkurentsitingimuses. Me võime öelda, et nii lepiti kokku, aga see jällegi ei too meid lahendusele lähemale selle tõttu, et meie tootja tegelikult turul võib olla suurema surve all. Ja ega keegi peale meie seda ei ka ei tõstata, see ei ole kindlasti sakslane, kes oleks huvitatud selle tõstatamisest. Nüüd, kui natuke nihkuda veel lahenduste poole peale, siis et miks peaksid teised meile midagi pakkuma? Miks peaksid ääreriigid nagu Eesti saama midagi rohkem, näiteks rahalises mõttes? Ma arvan, et meil on üks kaart ka, mida me saame mängida, see on institutsionaalne esindatus. Et kui kuskil meil on rohkem, kui me tegelikult nii-öelda paperi peal väärt oleme, siis on need hääled ja kohad. Ja
Ja selles mõttes on see tore, et meil on nagu ühelt poolt suurem esindatus ja teiselt poolt me saame vähem raha. Sest need kahte asja saab võib-olla oma vahel vahetada järgmises institutsionaalses tasakaalus või selles integratsiooni ülesehituses. Ehk siis, mida ma nüüd, noh, ma saan kohe Glenile südamele panna nii-öelda äärealalt pärit teadlasena, et ei ole mõtet ilma asjata ära anda kõike seda head esindatust, mis meil on, kui me ei saa vastu võib-olla seda, mida me pärast hädasti vajame. Et see, ma seda möönan, et me oleme paremini esindatud kui meie rahvaarv ja sisemajanduskogu toodang eeldaks. Aga see on siis see ressurss, mida tuleks kasutada, mitte ära anda. Ja ühe viimase punktina, mida ma tooksin ka välja, mis natuke viib meid praktikas teoore suunas, on siis see, et me peaksime ka selle tuleviku Euroopa disainimisel mõtlema, mis on siis need efektid integratsioonis, mis on kinnitust leidnud. Ja mis on need efektid, mis ei ole kinnitust leidnud? Et ma toon paar näidet, et näiteks on usk, et toimub konvergents sellel viisil, et vaesemad jõuavad rikkamatele järgi, sest tuules on kergem sõita ja kopeerida on lihtsam. Tasuks seda ikkagi veel kord vaadata, kas Rumeenia jõuab Luksemburgile järgi. Ma ei ole ikka selles üldse väga kindel. Ja millest ta siis jõuab? Siis teine punkt, mida on ka peetud Euroopa suureks võluks, mida tuleb teha, mis aitab edasi on standardiseerimine. Jällegi, kas nüüd see, et me ühtlustame, standardiseerime, see küll toob turvalisust, see toob teatud kasusid, aga kas see globaalselt meid konkurentsivõimelisemaks teeb, jällegi ma arvan, et see on pigem see, mis väärib uurimist, mitte mida tuleks võtta kindla lähtekohana. Üks dilemma, mida tasuks mõelda, mida siin ei ole välja toodud, on see, et kui meie majanduskeskkond saab olema stabiilne, siis tõenäoliselt ei saa ta olla innovaatiline. Mis on looduses innovatsiooni aluseks? Darwinism, ja miks, kuidas see töötab? See töötab nii, et kui on halb ja sind ära süüakse, siis kasvatad endale pikemad jalad. Et kui ma täna õpetan tudengeid ja küsin, kas te olete huvitatud kuskil innovatsioonisektoris töötamas, siis nad ütlevad, et nad tahaksid olla linnavalitsuse kultuurinõunikud. Nad ei taha minna ettevõtlusesse, nad ei taha seda Euroopat edendada, nad tahavad seda Euroopat laiali jagada. See on nende huvi. Meie parimad ajud, meie parimatest ülikoolidest tahavad tegeleda Euroopa laiali jagamisega oma vahel. Ehk siis me peame endale aru andma, et konkurentsivõime tuleb teatud stressitingimustes, teatud surve, teatud vabadusega ka kus juures. Ja siit üks dilemma veel, millest ka täna juttu pole olnud, et kas me peaksime välja mõtlema lollikindla süsteemi, näiteks panganduses, finants, turvalisuses, julgeolekus, või me peaksime suurendama oma vastutust. Et täna me oleme läinud sellele teele, et ühel korralikul pangal ei ole Euroopas peaaegu, et võimalik enam pankrotti minnagi. Kas see jällegi pikaajaliselt näiteks Euroopa pankasid globaalselt viib konkurentsivõimelisemaks? Kas me oleme selle peale üldse mõelnud? Kas see tegelikult riigivõlga stabiliseerib, et kui siin toodi algatuseks, Anna ütles, et kõik on läinud paremaks? Sest tegelikult ju, kui sa vaatad tööhõive, efektiivsuse ja muid numbrid, siis paremaks on läinud ainult raha pakkumine. Me oleme suutnud raha juurde trükkida ja seda, mis null, negatiivse intressiga laiali jagada. Enamikes Euroopa tuumikriikides ei ole ka tööhõive paremaks läinud. Ja selle tõttu need küsimused endiselt vajavad arutelu ja noh, ütleme nii, et ma arvan, et summa summarum me oleme ostnud aega endale. Ja selle tõttu mul äärmist hea meel, et üritus toimub just siis, kui meil parasjagu veel kriisi ei ole. Sest kuivõrd me fundamentaalselt ei ole lahendanud, siis tõenäoliselt see aeg saab mingil hetkel otsa, mida me ostnud oleme. Ja ongi väga hea, et me oleme seda aega täna ostnud, me arutame selle üle, millised on lahendusvariandid. Aga kui ma nüüd üritaksin summeerida, see kuhu ma tahtsin teid juhtida, on siis see, et ma arvan, et Euroopa lahendusena tasuks kaaluda ka seda, et me eristume rohkem, anname äärealadele rohkem võimalust teha seda, milles nad on head, anname neile võimalust elada viisil, kuidas nad oskavad efektiivselt elada. Selle asemel, et neid ülemäära standardiseerida, leiame neile kompensatsioonimehanismid, kuidas nad turul püsivad, mitte ei anna neile pidevalt hädaabilaene. Kasutame Euroopas seda rahvaste ja riikide erinevust ära, mis on läbi aegade andnud Euroopale eelis, et me suudame teha ühte toodet väga erinevalt. Me suudame olla oma vahel konkureerivad. Ja proovime selle kõige juures luua ikkagi vastutust. Et ma saan aru, et finantskriisi käigus on olnud vajalik tulekahju kustutada, aga ma arvan, et nüüd ongi paras aeg hakata selle pendliga teisele poole liikuma. Ehk et ei ole mõtet süsteem enam patjasid ja pehmendusi juurde panna. Ja Eesti seisukohalt siis, et Eestil on suurepärane kogemus väikese ääre riigina. Ja täiesti ma arvan, meil on legitiimne õigus väikese ääre riigi huve esindada. Ja on täiesti vajalikud sõnumid, mida me saame keskel anda, sellepärast, et suure keskel asuva riigi esindatel pruugi seda kogemust ollagi. Ja ma loodan, et me siis
lihtsalt juhime tähelepanu aegalt, et mõnengad asjad, mis keskel kasvavad väga hästi, siin ei taha juuri alla võtta ja kipuvad kiduma, kui neid pidevalt ei toida. Aitäh. Aitäh, Viljar. Ma korra küsin sult ka ühe küsimuse seoses, kuna teemaks on just see Euroopa leppe ja need ettepanekud, mis on tehtud. Et kui lühidalt kokku võtta, siis need ettepanekuid on siin neli, eks ole? Need ütlevad, et Euroopa Liit vajab sellist Euroopa Liidu poolt mitte just juhitud, aga koordineeritud investeerimise majandusarengu plaani, eks ole? Sellist innovatsioon ja töökohad vajab sotsiaaltuge selleks, et eks ole, inimesed saaksid olla innovaatilised, oleksid võimalikult haritud ja riigid ei jätaks kõige vaesemaid inimesi kõrvale. Räägitakse siis demokraatia suurendamisest ja siis energialiidust. Ja sa ise rääkisid sellest, et osalt on väga palju probleeme, on äärariike, kes kunagi ei rikastu, on riike, kellel on läinud väga pikalt väga halvasti ja me ei tea, kas neil läheb paremini. Et kas need sinu jaoks võivad olla lahendused või mis sa neist arvad? Kõigepealt energia on vast see, mis on kõige kergemini mõõdetav. Et ma käsin ka Saksamaal, kus siis üks Saksa ekspert esines ja rääkis, kuidas energialiit on meid kõiki teinud õnnelikuks ja rikkaks. Ja mul oli just küttearve ja elektriarve kotis. Ja siis ma üritasin meelde tuletada, mis mu küttearve oli 10 aastat tagasi. Ja teate, ei tulnud meelde, teate, mis pärast. Nii väike oli, et ei jäänud meelde enam. Ma arvan, te kõik teate seda tunnet. Kas te oma viimast arvet mäletate? Ma arvan küll, et mäletate. Ehk see on see näide, kuidas energialiit vajaks natukene läbimõtlemist, aga ma sellega pikemalt ei provotseeri. Ma korra küsin su käest vastu lihtsalt sellepärast, et see on nii kurioosne näide ja ma kohe pean. Kas mitte lihtsalt see ei tulene sellest, et me ei ole siia maani tegelikult oma energiasõltuvusest lahti saanud ja lihtsalt need reformid, mis on ellu viidud, ei ole jõudnud lõpuni. Me ei ole tegelikult Euroopa energiakühenduses. Sellepärast on meie energiahinnad kasvanud ja läheb järjest hullemaks, kui Venemaa vastu on sanktsioonid ja nii edasi. Loodame, et see sinu optimistlikum nägemus on tõene ja minu ajutine kriitika saab tagasi lükatud, aga mis ma toon näitan, et see vahepealsed aastad ikkagi vaesustavad inimest ja tekitavad neist küsimusi, kas poliitika on jätkusuutlik, kui ta ei anna teatud aastate jooksul tulemust. Et seda, see on täiesti normaalne küsimus, et kui te 3 aastat maksate ennast siniseks, et millal siis saabub see helge aeg. Ja ma arvan, seda võib ka valija küsida. Mis nüüd puudutab toetusi innovatsiooni, siis ma ka ütlesin, et Euroopa Liidu eelarve täna nähtavasti on liiga vähene, et hoida äärariike, tuua neid äärariike välja sealt, kus nad on. Aga see ei tähenda seda, et need toetused peaksid olema sellises stiilis ja viisil, nagu nad praegu on. Et tõenäoliselt tuleb toetus ümber disainida, need peaksidki olema näiteks, kui ma võtan teadus ja haridusvaldkonnast, et me peame toetama reaalselt toimivat innovatsiooni, ehk siis tulemuslikust. Ja tuleb välja mõelda uusi meetmeid, aga neid riigid tuleb saada innovatsiooni ja arengu teele kuidagi tagasi. Me peame saama ka oma enda tudengid, ütleme kõige lihtsalt näitel, et minu tudeng peab tahtma teha leiutist. Siis on Euroopa õnnestunud, kui on olemas stipifond, mis annab talle preemiat sellest, et ta midagi leiutab. Ja tudeng peab ütlema, et ta tahab edaspidi mitte töötada linnavalitsuses, vaid tahab leiutajana töötada, sest tasub palju rohkem ära. Et see on see üks näide. Mis puudutab toetus, siis ma arvan, et toetused tõmmavad pigem innovatsiooni alla, kui need ei ole innovatsiooni endega seotud, et mida parem ja leebem elu inimesel on, seda vähem seda leiutama ajab. Et ma arvan, et Euroopa Liit on toetustega jõudnud täiesti piisavale tasemele, et mitte ole kriitilisem ja rohkem toetusi ei anna enam meie konkurentsivõimele juurde. Aitäh! Aitäh selle arvamuse eest! Nüüd annan siis sõna Glennile, kes räägib sellest, mida tema sellest uuest leppest arvab. Aitäh! Esimest korda ma vist üllatavalt palju suures osas nõustusin Viljariga, et tavaliselt me oleme suhteliselt erinevatel planeetidel, nagu Jaanis siin ka mainis. Minul ei ole ettevalmistatud kõne, et Jaanis on saanud seda 13 korda nagu üle Euroopa nagu harjutada, et ma pigem võtan siin võibolla sellise kommentaatori rolli, et Viljar, sa ju kõigepealt ju tead seda, et eks me proovisime seda nii-öelda tasuta Nõukogude Liitu nagu ülalpidada 50 aastat, aga näed ei õnnestunud, et see, et energia tasuta on, ma arvan, et me näeme seda täna ka, mis toimub Ukrainas on, et mis selle tasuta energia, odava energia nagu hind geopoliitiliselt on, et ma arvan, et ei maksa luua illusioone ka, et seda on lõputult, et see on alati fossiilne, seda jätkub, ja et see saab olema odav. Ma ei taha sellega muidugi sugugi trivialiseerida kõiki neid sotsiaalseid aspekte, mis energeetikas kindlasti ka on. Aga võibolla kõigepealt tänada ka just Jaanist ja avatud Eesti fondi, et ma arvan, et üks asi, mis nagu kindlasti Euroopas puud on see sama Euroopa avalik ruum või et tegelikult meie vahel on üllatavalt vähe dialoogi.
ja see kindlasti on üks nendest suurtest nagu puudujääkidest, et meie mõistmine üksteise suhtes on üllatavalt madal ja võib-olla kui alustadagi siit samas sellest nagu kriisijutust, siis noh, kui palju me siis nagu tajume, et kui eksistentsiaalsed need kriisid täna on, et kui me võtame siin Ühendkuningriigi valimised või Kreeka võlakriisi või siis kõik see, mis toimub Ukrainas või Venemaal või pagulased, et kui palju meie mõistame neid asju, mis siis nagu otseselt vahetult meid vähem puudutavad, et kahtlemata siin on kindlasti olemas ka nii-öelda mõistmise puudujääk ja loodetavasti see aitab nagu kogu selline debatt aitab seda mõistmist rohkem juurde luua. Ja noh, loodetavasti me ei jõua nende kriisidega kuskile sinna, nagu siin tänapäeval on moodne öelda, et nagu olid uneskõndjad või zombid, kes siis jalutasid nagu sellisest vaiksest kriisist nagu lõpuks jälle sõtta, eks ole. Ja see on nagu kindlasti midagi, mida tuleb kõige selle juures, ma arvan, meeles pidada. Teiseks võib-olla sellise, kas nüüd mõelda sellise suure projekti peale või väikste sammude peale, siis noh, ikkagi on, ma arvan, kasulik kinni hoida sellest algsest ideest, et me oleme proovinud suuri projekte, siin viidati juba põhiseaduse lepingule, Eesti muide on selle ratifitseerinud ja noh, kui kõik teised ratifitseeriks, siis see leping ilmselt ka jõustuks, et ta on endiselt olemas ja minu teada ei ole keegi teda denonseerinud, nii et noh, selles mõttes on ta jätkuvalt olemas ja kui seda tahta juriidiliselt teha, siis on see üllatavalt lihtne teha. Nii et selles mõttes on ta jätkuvalt olemas ja need ideed ka seal ja küllab need ideed võib-olla ühele heal päeval tulevad uuesti tagasi ka, sest neid projekte, ütleme niimoodi, et enamus neist projektidest, mis meil praegugi on olemas, on vanad head ideed seal hulgas, eks ole, energialiit. Jaanis mainis seda, et võib-olla mõnel pool tundub, et Euroopa Liit on jõuetu ja tegevusetu, samas mina sellise praktikuna igapäevaselt otsustusprotsessides osalajane jälle tajun seda, et võib-olla kogu see uus Junckeri komisjon näiteks on võtnud just sellise väga ütleme, pigem strateegilisema lähenemise võrreldes sellega, mis oli siis nagu varasemalt, kus see tegevus oli nagu pihustatud, et võib-olla see ootuse küsimus on siin just, et noh, mis see nagu arvamus on ja mis see nagu tegelikus on, et kui me vaatame siin praegult, et on alanud debatt uue julgeolekustrateegia üle, me näeme, et energialiit on, eks ole, laual, me näeme kapitaliturgude liitu, me näeme ka Euroopa julgeolekustrateegia ülevaatamist, et noh, need tegelikult on päris suured nagu asjad, et need ei ole lihtsalt nagu niisama, et see, mis sellest debatist loomulikult puudub, on selline institutsionaalne jutt, aga noh, institutsionaalne jutt on sellele Brüsseli mullile tegelikult pigem nagu südame lähedan, aga tavakodaniku ta tegelikult ei väga ei kõnetagi. Et kui nüüd nagu vaadata selle aruand enda peale ja teemade peale, et noh, me oleme nüüd alustanud ka nii nagu see on igal Vabariigi valitsusel kombeks ja loodetavasti jõuame sellega ka varsti rohkem avalikus, et uue Euroopa Liidu poliitika koostamist, selle raampõhimõtted on kinnitatud, et võib-olla ma lihtsalt lisan seda üle, et me ei tunne hirmu ühegi koostöövormi suhtes ja ei tunne hirmu ka aluslepingute muutmise suhtes, et küsimus on alati ikka pigem sisus kui selles vormis ja meil ei ole neid võib-olla hirmusi, mis mõnel pool on. Seda muidugi ei tähenda kohe seda, et mingi asja on nagu parem või halvem või rohkem aksepteeritavam. Ja et vähemalt viimased valimised kindlasti tootsid Eestile valitsuse, mis võib-olla, kui nüüd ainult kirjatähte järgida, siis on võib-olla isegi kõige Euroopa Liidu meelsem seni ja ütleme niimoodi, et noh, kui me võtame kogu selle nagu konteksti, mis tänapäeval on ja võib-olla see on nagu ka kõige suurem puudujääk, mida me siin aruandes ka näeme, on see, et noh, kui oluline ja päevakajaline on meie jaoks kogu julgeoleku temaatika ja noh, seda siin nagu peaaegu ei eksisteeri. Et ma ei ütle seda, et Lääne, ütleme siis omavahelises debattis seda ei eksisteeri, aga see debatt toimub väljaspool Euroopa Liitu. Me näeme, et see toimub näiteks, eks ole, Põhja-Atlandi alliansis, aga kindlasti on see nagu küsimus, mis nagu võib-olla meile on nagu fundamentaalselt olulisem kui see, aga see näitab ka seda, et kui vähe on tegelikult taju siis kuskil tööpuuduses tingitud või majandusolukorras tingitud nagu kriisi ja ütleme siis julgeoleku kriisi ja kõikide nende kriiside vahel, mida siin Euroopas täna on nagu juhtunud. Kui me nüüd vaatame korraks seda institutsionaalset pilti, et me Jaanisega siin eelneval arutelul sai seda ka mainitud, et meil on olemas reeglid ja noh, me võime nagu küsida, et kas sellest reeglitest ja fondidest kombineeritud Euroopa isenesest töötab väga hästi, et võib-olla on siin nagu küsimus ka sellest,
et nagu see klassikaline ütelus on ka, et miski ei juhtu ilma liikmesriikideta ja miski ei püsi ilma institutsioonideta, et võibolla on nagu siin ka küsimus sellest, et võibolla selline kombinatsioon ainult reeglitest ja ainult institutsioon või ainult siis nagu rahastamisest ei toimu, et nüüd kui me vaatame selle peale, et kus Euroopa on tugev, siis Euroopa kahtlemata on tugev konkurentsiõiguse valdkonnas, me kõik nägime siin, mida Euroopa tegi Google'iga või Gazpromiga, me näeme seda, kui tugevalt tegelikult on töötanud keskpank ja me näeme ka seda, et pangandusliit, mis on siis nagu järglane sellele finantskriisile või õppetund sellest finantskriisist, püsib väga palju ka sellise jagatud institutsioonide peal. Ma kindlasti ei taha öelda seda, et kõikides valdkondades see olema peab, aga võib-olla on mõned valdkonnad, kus see on puudulik ja on võib-olla mõned küsimused ka, kus see on rohkem kriitiline. Et võib-olla tänases kontekstis me võiksime küsida, et kas näiteks Euroopal ei peaks olema oma piirivalvet. Aga noh, see on pigem retooriline küsimus. Mis puudutab neid kolme liitu, mis siin nagu on välja toodud, siis ühisosa on meil päris suur, eriti selle võimaldava liidu kontekstis, et kuigi selle nagu dokument iseenesest pealkiri väga õnnestunud ei ole, et sõnad liit ja sõna pakt omavad eesti keeles väga sellist huvitavat nagu alatooni, aga üldiselt noh, selle sisu iseenesest väga palju meil on siin ühisosa. Eriti selle võimaldava liiduga, et noh, mida ma nagu juurde lisaks sellele energiale, milles ma täiesti nõus olen, et see ei ole mitte ainult, eks ole ühendav projekt Euroopas, et mitte siis ainult infrastruktuuri ja turgud ühendamine ja ka kindlasti see solidaarsus element, mida me oleme siin näinud läbi Ukraina kriisi ja kõige selle kaasitemaatika, vaid see on kindlasti ka selline poliitiline ühendav projekt ja seda enam, et see, ta vastab täiesti sellisele suurele väljakutsele, milleks on siis kogu see kliimamuutuste ja fossiilse energia temaatika, et see on näda vajalik ilmselt, et energias tugevasti edasi minnakse ja energia on loomulikult ka esimene selline poliitiline projekt, mis Euroopa Liidus oli. Sõe ja terase liit on vägagi sellega seotud ja tuumaenergia liit samamoodi. Et noh, omalt poolt ma lisaksin nendele teemadele võib-olla transporti, millel on kindlasti väga ühendav jõud ja hoolimata sellest, et ta on kõigest üks nagu majandusvaldkond, siis poliitilise projektina ma arvan, et ta on erakordselt oluline ja kui siis rääkida võib-olla ka sellest, et kuidas Euroopa tänapäeval kõnetab noori, et siis ma arvan, et kogu sellel temaatikal, mis puudutab digitaalset ilma, et ma arvan, et on väga suur tähendus, eriti võib-olla nooremale Euroopale, keda seda nii väga enam ei kõneta, aga Facebook kõnetab küll. Mis puudutab seda toetavat või caring või supportive, nagu Jaanis ütles, siis siin ma olen natukene kahtlevamal seisukohal, kui nende aruandes on toodud, et võib-olla on siin olemas selline, noh, ma ei tea, kasutaks sõna intelligentne disain, et leida selline hea viis selle usalduse tasakaalu ja toetuste ja hoolivuse ja kõige selle vahel, et võib-olla see ei peitu sellistes klassikalistes teemades nagu Euroopa miinimum palk või milleski muus taolises, vaid pigem näiteks teatavate sotsiaalsete probleemidega tegelemises rohkem, olgu see siis tervis või miks mitte ka, et me räägime praegu väga palju rändest, aga demograafiast ei taha keegi rääkida. Nii et võib-olla siin on nagu kohti, kuidas mõelda intelligentsemalt ja mitte mõelda otse sellisele ümberjagavale Euroopale, vaid näiteks ka siis teatavaid reforme toetavale Euroopale, mis võiks kõnetada ka kohalikul tasemel. Aga ma saan aru Jaanise tegelikult ka sellest märkusest, et see tegelikult on suurem pakett ja et sotsiaalsel Euroopal kindlasti on oma koht ka siin. Et milline täpselt, et ma olen mõnevõrra skeptiline selle suhtes, mis siin välja on pakutud. Küll, aga ma olen väga nõus sellega, mis puudutab põhiõigusi, et me näeme täna, kuidas populism on väga tugevalt pead tõstmas, me näeme teatavaid autoritaarsuse ilminguid ja ma usun, et selle põhiõiguste temaatikal on kindlasti järjest suurem roll ja seda mitte ainult seetõttu, et populism ja autoritaarsus on rohkem kohal, vaid ka seetõttu, et Euroopa Liit üha rohkem tegeleb valdkondadega, kus puutumus põhiõigustega on väga tugev, et ma usun, et see võiks kindlasti ka kodanik rohkem kõnetada. Ja viimane punkt on olnud siin osalev liit või kaasav liit või kuidas iganes eestikeelne versioon sellest on, siis mina tahtsin siin kindlasti lisada seda, et noh, täna me oleme nagu, noh, ütleme see demokraatliku legitiimsuse debatt on kindlasti olemas ja ma võib-olla ütleks seda, et Eestis ta ehk ei olegi nii tugevalt kohal, sest ma arvan, et valitsuse ja parlamendi roll on päris hästi ära suhestatud ja ütleme niimoodi, et see, kuidas nagu toimub üldse osalemine neis protsessides, on iseenesest parlamendiga väga-väga heas koostöös. Et ma ei hakka sellel pikemalt peatuma, kuidas see päriselt toimub,
aga ma arvan, et see on üks osa sellest ka, et kui palju on rahvaesinduskogud tegelikult ka siseriiklikus volitamis kaasatud. Et võib-olla üks teema, mida mainida selle ütleme poliitilise osaluse kohta, et kindlasti noh, Eestil on siin omad, eks ole, nurgad, mida alati võib promoda, võib rääkida Euroopa e-identiteedist, võib rääkida digitaalsetest valimistest, kellele see rohkem meeldub, kellele vähem. Euroopa põhiseadusleppesse siiski jõudis või põhiseadusleppes siiski Lissaboni leppesse jõudis otsedemokraatia instrument, aga see kahjuks ei ole eriti tööle läinud, see on Euroopa kodaniku algatus. Aga võib-olla on siin ruumi ikkagi nagu suuremale rahvusparlamentide kaasamisele, et tänases päevas on rahvusparlamendi pandud rolli, kus nad peavad olema pigem skeptikud, nende otse võimalus on siis öelda Euroopale pigem ei, ehk siis on see kollase ja punase kaardisüsteem, et võib-olla peaks andma rahvusparlamentidele koostes algatusõigus, ehk siis nii-öelda rohelise kaardi, mis võib-olla võimaldaks seda rahvusliku debatti natukene rohkem kaasa tõmmata. Ja viimase punktina ma võib-olla mainin ka seda, et kui Viljar siin mainis standardiseerimist, siis ma arvan, et sa mõtlesid nagu laiemalt mitte tehnilist standardiseerimist, ilmselt sa mõtlesid rohkem sellist, eks ole, direktiivide ja kogu seda poolt, sest isegi Ameerika Ühendriikides nii palju kui see, kui seda siis uskuda või mitte, on tegelikult standardiseerim midagi, mis aitab tegelikult selle ühisuse tagada, et noh, me teame National Institute of Standards and Technology on väga, väga seda tüüpi kehan, mida on hädasti vaja, et see koostoimimine oleks tagatud, aga võib-olla tõesti, et mingis valdkonnas ei peaks, ütleme, nii kaugele minema ja võib-olla mõnes valdkonnas on ka see, et rahva hirmudele nagu paremini vastata võiks pigem nagu toetada ka neid, mis siis seda mitmekesisust toetavad seda tüüpi projekte, noh, lisaks innovatsioonivõimekusele, aga miks mitte ka kultuuri ja keeletehnoloogia ja muid selliseid arendavaid projekte, mis isenest annavad signaali, et see ei ole homogeniseeriv, ütleme debatt siis. Nii et ma tõmbaks siin kohal Joonelle. Aitäh! Aitäh, Glenn! Enne kui me lähme publiku küsimusteni, siis annan ka tegelikult võimaluse meie ekspertide ja panelistidele üksteisele küsimusi küsida või siis üksteisega nõustuda või mitte nõustuda. Ja korraks tuletan meelde, et meil on siin küsimusel olnud väga kõvasti Eesti huvid Euroopa Liidus, aga tuletan meelde, et New Pact tegelikult räägib tervest Euroopast ja küsib pigem seda, et kuidas me saame Euroopa Liidu tööle koos, mitte seda, et mis on meie huvid Euroopas. Ja kuigi Eesti huvid kahtlemata ka saavad kajastatud, siis kui Eesti seisab näiteks vähem standardiseerimise eest, aga ülejäänud Euroopa Liit tegeleb hoopis teistelt teemadega, siis me seda Euroopa Liitu niimoodi käima ei saa. Ja seega ma ei ütleks, et me peaks Eesti huvist mitte vaatama, aga et see sisend, mida me teilt palume ja eriti teie küsimustes palume keskenduda, on võib-olla see üldine Euroopa Liidu huvi. Sest et vastasel juhul lihtsalt me ei võta arvesse seda reaalsust, mis toimubki Lõuna-Euroopas, Lääne-Euroopas ja nii edasi. Aga reaktsioon ja kommentaare Villerilt, Jaaniselt ja siis ka hiljem vastases Glennilt. Jah, ma võib-olla siis ühe märkusena veel selle debatti enda raamidest ka juhiks, et väga oluline selle juures, mis me siin teeme, on ka see, et kuidas me saamegi aru, et mida see debatt võimaldab või ei võimalda, et eestlased on teinekord väga tublid eurooplased ja on valmis debateerima sellel teemal, mis ette antakse, nendes piirides, mis ette antakse. Aga ma arvan, et nüüd üks pool, mis pärast 11 aastat Euroopa Liidus olemist tuleks ka veel välja arendada, ongi see, et me peaksime hakkama ise aktiivsemalt teemased laua peale upitama. Ja see tegelikult ei ole mitte seotud sellega, et see peaks Eesti uve ainuüksi kaitsma. See viib selle sinu laiema küsimusele, et kuidas Euroopas see uus tasakaali areng tekib. Ma siis esimese teemana tõstataksingi selle, et minu arvates täna seda majandus kui tasakaalu ei teki, et see kaus on ikka veel viltu, raha voolab Saksama juurde ja probleemid voolavad Kreeka poole. Ja see instrument tuleb leida, millega see kaus nüüd tasakaalu aetakse. Et mingil viisil tuleb luua võimalus, kuidas me iga 10 aastakant ei pea hädaabi fondi tegema. Ja see võiks olla siis nüüd selline esimene lähtekoht, et ma usun, et Janis usub, et see tema projekt väldib seda tulevikus, aga et ta võib seda kommenteerida, et kas siis see piisav ümber jagav või ümber suunav efekt seal on, et edaspidi me enam ei näe seda, mida me nägime. Korra küsin ka su käest, kas sinu arvates see uus pangandusliit ja võib-olla pankude ohjeldamine ei tööta piisavalt, et tähemalt sellised kriise vältida? Mulle kohati tundub, et pankurid tõeliste ärihaidena näevad selles hoopis võimalust probleeme, kus olda uusi mastaape võtta, et kui ma näiteks vaatan, kuidas Itaalia erapankade ja ka valitsuse võlg kasvab, siis mulle tundub, et nad hoopis kuritarvitavad kõike seda, mida me loome. Ja
Ja noh, ütleme, ma tegelikult ei näe, et süsteemi tasakaalu juurde tekib. Ma näen, et Saksamaale tekib endiselt reserve juurde, Itaalial tekib endiselt võlgu juurde. Ehk siis kusagil mingil hetkel see disbalans peab kaduma. Ma arvan, et süsteemselt sisemist muutust üle toimub. Me oleme loonud patju juurde, nüüd veel hüpatakse selle võrra kõrgemalt, et patju on rohkem. Tahad kommenteerida? Ma tahtsin selle kohta öelda seda, et need padjad peavad pangad paraku ise kinni maksma. Et kui sa uud pangandusliidu... Ei, no kui sa panga... No... Kui sa pangandusliidu, eks ole, arhitektuuri vaatad, siis selle tagatisfondi loovad pangad ise, eks ole. Et ja see ilmselt suurendab ka sellist naabrivalvet, nagu vist on sobiv öelda. Et loodetavasti see aitab sellist süsteemaatilist kriisi nagu vältida. Aga ma arvan, et see, et kas tuleb uus finantskriis ja millal ta tuleb, on pigem nagu ajaküsimus kui nagu selle küsimus, et kas see kunagi juhtub. Optimistlik. Jaanis. Let me just, sorry for speaking in English again. Let me just make one preliminary remark and then two points which came to my mind while listening to both of you. One preliminary remark is, it also reflects what you were saying with respect to the Estonian interest and the European interest. I think this is a flawed picture. And I think that the last 5 years at least have shown the degree of interdependence in which we find ourselves in. And even if it's just an economy of 2%, we see how much trouble it's creating. And I'm talking about my father country and creating problems to my mother country, you see, because I'm half German, half Greek. So I'm torn apart. But excellent combination. Thank you. It has been a suffering at times. So I think this... The lesson of the degree of interdependence which we've got over the 5 years is something which you still need to digest. I think we're not there yet in realizing how close we're linked to each other. And here the euro is a success because it has created what the inventors of it wanted, linking us so much that we need to do further integration. But it's also not only a blessing, it's also a strong burden. So that was just a preliminary remark. Something I was triggered to say is relates to what you were saying with respect to small member states and remote member states. And I think that the analysis is correct. And there needs to do something about what you were saying, we don't have the similar share of sunshine. That's at least how it was translated to me. So if that's true, and I think you're right, probably we need to give those who don't have the same share of the sunshine umbrellas. We need to give them shelter under which they can find and under which they can put themselves in conditions of stormy weather. And we need to compensate. This is not new. If you look into the past decades, we have had these discrepancies and we have found ways to compensate either through regulatory means where we were less strong or through financial means. And I'm not talking about a transfer union, but we found ways in order to strike that bargain between member states. I think we need to work on that. And this is exactly what the attempt of the new pact is, to try to identify this kind of a bargain by looking into the different areas. And that's linked to something which Glenn said, which I agree when you said you're skeptical about the supportive and the social dimension, that one probably needs to be more innovative in linking the social dimension and the what we call the enabling dimension and create a link between both. And here I get the criticism and I'm taking it with me. We need to be more creative on that. And my second remark is something which is more political. I think it was no coincidence that one country was mentioned more besides Estonia, which was Germany. You were saying that we need to do things in a different way, and you're not sure whether Germany is interested in doing so. And I think this is a key thing to look at. And we've learned another lesson over the last 5 years, that what Berlin thinks and wants is important. And it is extremely difficult, and I'm saying this of being half German again, to read and to understand what Berlin wants. I have difficulties in doing so, and when I go there, I see that my German compatriots also sometimes have difficulties in understanding. But it is key what their analysis of things is, and what you often hear, and that links to this issue of dialogue, I think, which you mentioned, Glenn, that as long as you don't have a common appreciation of the situation in which we're in, you're not able to find
a solution to it. And the Germans are very strong in arguing that we need this common analysis, and if we don't have it, we're not able to make the next steps. Well, I'm not sure whether we will get there to have a joint analysis, but what we definitely need is this kind of dialogue to which you were referring to. We need to have that transnationally, but also at national levels. And we need to use the time. You mentioned that we have bought ourselves time. That's correct. But buying time does not mean that you sit or don't do something, but you need to use the time if the situation gets worse to then be ready to implement certain things and to use a certain crisis. And I think that we need to prepare ourselves and that we need to use the time better than what we're doing. Suur aitäh, räägite siis aja õigesti kasutamisest, seda me teemegi. Nüüd tahaksin kuulda teie küsimusi ja kuidas me seda teeme, on siis niimoodi, et me küsime päris mitu küsimust järjest ja siis vaatame, mis meie panelistid selle peale öelda tahavad. Nii et küsida võib nii selgitavaid küsimusi, võib ka nõustada või mitte nõustada või siis kommenteerida midagi, mida te olete kuulnud või mida te arvate. Ja meil on abis siis avatud Eesti Fondist Kersti, kes siis ulatab teile mikrofoni selleks, et ka inimesed ülekande vahendusel, kes jälgivad ja ka meie hea tõlkija saaks need küsimused ära tõlkida. Aga küsimus publikust. No nii, juba üks tuleb, see on eestlastele väga ebatüüpiline. Ja, palun. Kaarel Haal. Ma olen ka avatud valitsemispartnerluse töögrupi liige, Eesti töögrupi liige ja küsimus ongi siis selle pakti kolmanda samba kohta, Participatory Europe. Küsimus on selles, et teatavasti sellised osalemisinstitutsioonid on sisse viidud kõikidesse riikidesse ka Eestisse juba 10-20 aastat tagasi ja Euroopa Liidu tasemel on samuti sellised komissionid nagu majandus- ja sotsiaalkomitee ja regioonide komitee, kes siis selliste osalustega tegelevad. Aga kui me samal ajal räägime, et selline osalus peaks siis tihendama sidet inimeste, huvigruppide, ekspertide ja valitsuse ja poliitikute vahel. Aga samal ajal me loeme siit, ka siit paktist, et see lõhe tegelikult süveneb. Et siit tekib küsimus, et nähtavasti siis on riigid ja poliitikud õppinud neid osalusmeetodeid manipuleerima, nendega manipuleerima, formaalselt küll seda rakendatakse, aga tegelikult see mingitele tulemustele ei vii. Ma olen seda probleemi nagu jälginud, aga tegelikult on selle taga mitte niivõrd isegi poliitikud, kuivõrd ametnikud, kes siis manipuleerivad mitte ainult siis inimeste ja huvigruppidega, vaid ka poliitikute ja valitsusega. Ja küsimus on selles, et selles paktis selline manipuleeriv osalus on ebaselge, sellest ei räägita, et kuidas siis see pakt ja ütleme siis Euroopa Komisjon ja teised institutsioonid sellisesse manipuleerevasse demokraatiasse, manipuleerevasse osalusse suhtuvad, kas nad kritiseerivad seda või kiidavad selle heaks, kuna see on rahvusriikide pädevuses, neil on täielik õigus manipuleerida, kui nad seda tahavad, et kõik riigid on selles mõttes iseseisvad. Nad võivad oma rahvast manipuleerida. Ma korra täpsustan, kas te peate silmas Euroopa Liidu ametnikonda või riikliku ametnikonda või ametnikonda kui üldiselt lihtsalt? Ma räägin jah, Eesti kogemuste põhjal. Okei, Eesti ametnikonda. Ja. Aga ma arvan, et Eesti ole siin sugugi kõige halvem näide, pigem on ta üle keskmise. Selge, aitäh. Veel küsimusi, kommentaare. Ja, herra Ivar Raigu, ootake mikrofonini. Aitäh, mul on küsimus, et kommentaare ärge lubage veel. Ja, ärme jah, siis veel luba. Muidu ma hakkan kohe rääkima. Ja, palun, küsimus. Küsimus on siis selles, et ma alustaksin terminoloogiast, et mida tähendab siis antud juhul see pakt. Härra Jäärats viitas põhiseaduslikule lepingule, mida oleks võimalik ratifitseerida ja selle juurde tagasi tulla. Ja selles raportis on palju lubavalt uus pakt, aga viimasel leheküljel on märge, et aluslepingu muudatusi on vaja ainult mõnes üksikus punktis. Millega siis nüüd tegemist ikkagi on? Kas on uue Euroopa Liidu alusdokumendiga või mõne kosmeetilise parandusega sellesse alusdokumenti? Teiseks küsimuseks on samuti terminoloogia. Et mida tähendab siis eesti keeles see
võimaldav liit. Minu arvates see ka eesti keeles hästi ei kõla, see ei sobi, see on, meil on nagu noh, keskkonda või eeldusi loov või midagi sellist tuleks seda parem tõlkida, sest see enabling ja kas see ka inglise või teistes keeltes on samuti. Ja selles mõttes ma küsiksin, et millest tulenevad need kolm jalga, et kas need on nagu kunagi see Euroopa Liidu kolme samba põhimõttel tehtud, et peab olema kolm jalga ja kas need kolm jalga on ka kõik ühe tugevad või on esimene jalg on niimoodi mammut jalg ja siis on kaks rippuvad jalga järel, mis ei puutu mahagi, aitäh. Selge, ma korra selle võimaldav ja enable teema lihtsalt ütlen, et see on selline mitteametlik tõlge, eks ole, et me ei praegu ei tee ettepanekut, et lepingutasse pannakse sisse ja kõik oleks kinni. Aga sellegi poolest küsimus samaste kohta ja selle struktuuri kohta on väga põhendatud. Kuidas kommenteerite? Mulle tundub, et need küsimused on eelkõige suunatud Jaanisele. Well, on the thank you. Well, on the aspect of manipulation, I'm not sure that I'm the right one to respond, if I understood it correctly, because I didn't understand who is manipulating and in which way, who are the actors of who are manipulating in the system. So I didn't really understand. I'll just specify as I ask this. So he was talking about state officials and government officials manipulating the participatory mechanisms that are supposed to include citizens' opinions, but that actually don't. Okay, thank you for specifying that. If you mean that, this is not something which is a problem of the European Union or a challenge. If you agree that, if one would agree that there is a certain degree of manipulation, one would probably have to say that this is something which you see at all levels where politics are playing a certain role. So not only at the European level, which links a bit where one can discuss as to whether there is or is not manipulation, but my diagnosis would be that it's not something which is limited to the EU level. It is something which is a more of a broader phenomenon, which by the way is not only a European phenomenon, it is also a phenomenon well beyond Europe. And how to deal with that, I think, is extremely difficult. What I sense is that when discussing the participatory element of the new pact, there are certain ideas which are out there. Glenn also mentioned some when it comes, for example, to e-elections, to use modern technologies. But it seems that there are certain limitations of what can be done. So I think we need to be rather humble and realistic. By the way, if you try to translate certain things to the European level, you can see that there are limitations, obviously. And maybe we need to think a bit the other way around. This is still thinking which is happening in my mind as I speak, which is that we see that the crisis of politics often can be tackled in a certain way and creating participatory elements at the local and the micro level, the micro-local level, where we see that initiatives of citizens getting themselves together for different reasons seem to be function and create this participatory element, which probably is needed in the context of the crisis of politics. Now, I don't say that you can translate that to the European level, but the European level maybe could foster and could support this kind of initiatives at local, at micro level, which try to create opportunities for citizens to get themselves involved. So this is not about translating that to the European level, it wouldn't work, because exactly why this is working at micro level is that it is at the lower level, but maybe the European level could support this, and also maybe try to link the different initiatives which are taking place. There the European level could play a role in linking it. And I think we need to think more in these terms and be creative and think out of the box if you want to tackle the participatory issue. With respect to the questions and the terminology, well, first of all, translating terms into different languages is always a problem. And obviously I'm aware that, for example, the word pact is a difficult wording in different member states and also in different languages. So one needs to be careful. We've had this discussion in the group, by the way. Unfortunately, we didn't come up with another term or maybe a better term. So sorry for that. But more substantial, what we consider to be a new pact is not a legal document. It's more of an agreement, of a bargain,
which can include legal elements, but it's not like, for example, the so-called Glinicker group or the Eiffel group suggesting a Euro treaty and a Euro union. We don't say that. By the way, we're not as ambitious as they are, because we try to be linked to the current situation. So it's not a legal document. It is more of an approach and a bargaining element which needs to be brought about. But it's not only cosmetic changes. If it would be cosmetics, then it wouldn't be worth doing, because it backfires. So what we've tried to do is to be, as I said earlier, pragmatic and realistic, but at the same time also ambitious and in bringing forward certain ideas. If you ask me with respect to the next phase, I think what we need to do is to identify those reforms which can be done on the basis of the Lisbon Treaty, so the low-hanging fruits, to identify those, then to look what things and to implement them as quickly as possible. It's not becoming easier now with the renegotiations with the UK. Then look for those elements which might be need surgical surgical changes, amendments of the current treaties, or maybe even additional intergovernmental treaties. And then look for the longer term reforms. When we talk longer term reforms, I think we need to be realistic. When it involves major reforms of the EU treaties, we're talking not probably in this political cycle. So we're talking about beyond 2019. Let's not forget that we also have elections in Germany and France, which doesn't make it easier. With respect to the enabling union, here the idea was to enable the union to promote growth and employment. That was the idea behind it in terms of wording one can discuss. Now, why three pillars? That was based on the discussions which we've had in the reflection group on the basis of our analysis. And we came to the conclusion that these are the three elements which should be constituting the main elements or pillars of this kind of a pact. Again, not a legal document, but more of an approach of how to deal with the current challenges. And that so was there was no particular reason why in the end there were three, although three seems to be a very nice number to use. Suur aitäh siis Jaanisele. Ma arvan, et on mõistlik liikuda edasi meie enda aruteluga. Ma näen, kas ma sellel manipuleerivale sa võid vastata, jah, okay. See loomulikult. See vist oli suunatud riigiametnike suunas ja siis ma ilmselt olen koostatud sellele mingil viisil vastama, et noh, kui küsida, et noh, isenest on et mis see manipuleerimine tähendab, et kui võtta siin minu kõrval istuv teadlane, siis tema jaoks on see positiivne sõna, et sa muudab parameetreid selleks, et näha, mis on tulemus, eks ole, ja siis vastavalt sellele, eks ole, teed sellest järeldusi. Kui sa võtad manipuleerimisena seda, et me kasutame ebausaid võtteid ühiskonna mõjutamiseks, siis mina seda ausalt öeldes ära osta ei taha, nii et ma lükaks selle kriitika tagasi. Et mis puudutab Euroopa Liidu asjade ajamist Eestis, siis nõud, et sellel on täpselt samasugused nagu on siseriiklikele asjadele, mis puudutab mõjude hindamist, kaasamist ja nii edasi. Kui hästi või halvasti seda tehakse, kindlasti on kohta kriitikale. On väga hästi kaasatud, on ka mitte nii selliseid juhtumeid, aga ütleme niimoodi, et ma arvan, et keskmisest tasemest on see ilmselt suhteliselt kõvasti üle. Ja riigikantseli muidugi riigiasutusena pidevalt muretseb ka selle eest ja me suurendame kõiki neid töömeetodeid ka seal hulgas läbi avatud partnerluse, aga probleem tihti peale on tagasiside puudulikus, mitte seda, et seda oleks liiga palju. Et tihti peale on meil olemas instrumente, mida kahjuks väga hästi ei kasutata, nii et ma pigem nagu lükkaks palli võibolla ka nagu tagasi natuke ütleks, et võibolla rohkem tagasiside, et oleks isegi parem. Et me oleme erakordselt läbi paistud, ma arvan. Eks siis, et ootame arvamusi. Ma arvan, et me saame seda küsimust kui vaja, siis veel kajastada ka gruppitöös, et me seda diskussiooni väga pikaks siin ei aja. Aga liigume edasi ja ma õnnitlen teid selles osas, et olete vastupidanud. Me kõik oleme juba, ma usun, täitsa küpsed ja need madal rippuvad puuviljad. Ja nüüd on aeg siis ennast väljendada kõikide nende heade mõtetega selle uue pakti kohta. Ja selleks on mul plaanis ei midagi vähem geniaalset kui see legendaarne gruppitöö, milleks ma palun teid jaotuda ennast umbes 8 inimeseliseks, 4 või 5 gruppiks, sõltuvalt kui palju inimesi just praegu ära jalutab. Niimoodi, et proovime praegu endast moodustada 5-8 liikmelist gruppi. Näiteks esimesed siia, teised sinna, kolmandad siia, neljandad siia ja viiendad siia. Mul on reklaami siin sulle seda, mis oleks... Teeme nii, et näiteks esimene grupp tuleb siia Ivari juurde. Teie sobite jah siia väga hästi.
Just nimelt, te võite natuke kokku poole istuda. Ja siin ka. Ja kui ma saan aru, et osa inimesi moodustab enda gruppi. Nii. Ma arvan, et teeme siis neljaks, kuna osa inimesi peab lahkuma. Väga hea, 1, 2, 3 ja 4. Siin on natuke rahvarohke grupp, nii et ma palun osadel liikuda sinna taha poole, kui võimalik. Siin on väga, väga väike grupp, nii et tuleb veel, jah, väga hea. No võt, gruppitöös saab olema väga tulemusrohke ja mitte väga pikk selles suhtes, et arutelud peavad olema kiired ja efektiivsed. Ja ma arvan, et väga esimeseks kiireks aruteluks palun teil järgneva 3 minuti jooksul ennast üksteisele tutvustada. Öelda, mis on teie nimi ja mis organisatsiooni, huvigruppi või maailma te siis esitlete. Ja panen kohe aja jooksma selleks, et ikka ajakavas püsiksime. Start! Sorry. Do we have a rule still? No? Nüüd ei ole vaja, ei tegelikult vist ühte on vaja, aga mitte veel kohe. Jah. Yeah. Yeah. Üks minut veel. Pool minutit. Kellel on valmis? Ja tutvumiseks, jah? Kellel on valmis? Tõstke käsi. Kes on tutvunud? Mhm. Aeg. Tähelepanu, tähelepanu. Palume lõpetada see tutvumine ja lähme sisuliste küsimuste juurde edasi. Saan aru, et siin gruppis number 1 juba kired on üleval. Arutletakse väga oluliste teemad üle. Nüüd esitan teile küsimuse, millel ma palun teile vastata. Arutada oma vahel kujundada gruppi seisukoht 8 minuti jooksul maksimum. Ja siis gruppi üks liikmetest võiks ka ette valmistada lühi kokkuvõtte meile, et me saame kohe pärast seda küsimuse
arutamist, ka siis kuulata, mida erinevad gruppid arvavad. Ja see esimene küsimus, millele me vastust otsime, on siis see, missugused on Euroopa Liidu suurimad väljakutsed või probleemid praegu. Ja kui ma seda küsin, siis ma ei küsi seda, et noh, mis probleemid on Euroopas, sest et on ka probleemi, mis Euroopa Liitu ei puuduta, aga just mis probleemid on Euroopa Liidul praegu, mis väljakutsed. Mul oleks hea meel, kui te tooksite välja paar olulisemat, no ütleme maksimum 4, kui te just ise ei suuda tuua 17 väga täpset probleemi üliülevaatlikult, eks ole? Ja selleks on maks 8 minutit, võib märku anda, kui teil on valmis. Aeg läheb nüüd. Because I was Gracias.
2 minutit jäänud arutelu lõpuni. Pool minutit aega, võtame seisukohad kokku. Nii, aeg on läbi ja Euroopa suurimad probleemid peaksid praeguseks gruppidele selged olema. Nii, palun teie tähelepanu. Selle päeva faasis või selle päeva graafikus tõeliselt kangelaslik. Ja palun siis välja öelda, see on okei, et ei ole ühel nõul. Nii juhtub. Võib siis öelda välja sellised, et kõik konfliktsed arvamused, peaasi, et nad tulevad. Ja alustame gruppist number 1, mida siin arutati. Kohe ulatan teile mikrofoni, oodake. Jah, Kersti tuleb. Nii, lühidalt paluks, aga sisukalt. Gruppi liikmed panid kõik lauale oma ideed, mis on Euroopa Liidu põhilised probleemid ja uued väljakutsed. Ning leiti, et Euroopa Liit on ülereguleeritud, tal on demokraatia defitsiit, tema põhiseadus ei vasta tänapäeva nõuetele, võigemini siis aluslepingud ei vasta enam tänapäeva nõuetele, nad on liiga vanad. Edasi räägiti seda, et kaasamine on puudulik, eriti noorte kaasamine,
ja mittetulundusühingute kaasamine, et neil on formaalne roll. Edasi räägiti sellest, et Euroopa Liit ei ole mitte ainult rahanduskriisis ja majanduskriisis, vaid Euroopa Liit ei ole ühtsust ka julgeoleku küsimustes. Julgeolek ja rahaliidu säilitamine on siis põhilised väljakutsed, millega peaks tegelema. Ning kas oli veel midagi? No jah, tähendab, et küsimus ongi, et Euroopa Liit siis üldine suund, kuhu peaks olema, et kuivõrd Euroopa Liit loodi kui eliidi projekt, et nüüd ta peaks saama rahva poolt toetatavaks projektiks, ehk rahvaprojektiks. Aitäh! Aitäh, väga hea ülevaate eest, et siis osa rahvaprojektist tuleb juba eetrisse, ma saan aru laupäeval, aga see pole kahtlemata ainus. Grupp number 2, lahkhelid on igati tervitatavad, nii et palun. Jah, tere. Ma arvan, et selline suurem probleem, kui on Euroopas tasakaalustamatus, nagu siin juba enne öeldi, et ääreriigid kipuvad sellest keskmisest nagu erinevad olema ja kuidas neid sinna keskmisele siis lähemale viia, et kui see kipub nagu föderaalses suunas minema, et siis see läheb ju see demokraatia ja see hääl läheb ju just nagu ääreriikidest ära, et kindlasti peab see jääma nagu riikide liiduna tegutsema, et demokraatia ei läheks äärest eemale, sest muidu muutub see eliidi projektiks, nagu siin räägitakse on, ja seda selle kohta nüüd valijate nagu häält nagu selleks antud ei ole. Ja üks võib olla veel, et vastutuse küsimus, et kui mõned suuremad riigid võtavad ette mingisuguse projekti, mille tagajärjed siis üritatakse pärast nagu teiste kaela ajad, et see ka ei kõlba, et kui mõned suured riigid pommitavad Liibias selle riigikorra seal nagu puruks ja sealt hakkab tulema nüüd suur põgenike vool, siis peavad nüüd need ääreriigid ja kõik ka nende tulemustega siis nüüd nagu seal nagu kaasa mängima, et kes ei ole üldse selles nagu põhjustanud seda põgenike voolu. Et need, kes teevad, need peavad ka vastutama selle eest. Mitte, et me jagame selle vastutuse nüüd väikestele riikidele, kes ei ole põhjustanud seda. Aitäh! Grupp number 3. Me räägiksime hästi utreeritult, et tegelikult kui üks põhilisena, et Euroopa Liidu ühtse tegevuse või probleem on selles, et väike riigid jooksevad suurte riikide järel. Ehk nad võtavad suurte riikide väärtused enda omadeks, mitte ei teki koostöös ühised uusi väärtusi. See tähendab seda, et reaalse eluga kaob kontakt ära. Teiseks on siis see, et see reaal elu, ehk meie sektoris kõige lihtsam, kui me räägime siin energialiidus, siis jah, on võimalik nii-öelda turupõhist tegevust muuta poliitikapõhiseks tegevuseks, aga see näeb seda, et kuskil mujalt võetakse midagi ära. Rikas ühiskond võib seda lubada. Euroopa Liit kokkuvõtlikult ei ole eriti rikas, eriti väikeriigid. Ehk mõte on siis kaks asja. Üks on siis see, et peavad olema ühised väärtused üldse edasi minna, mitte järelejooste nagu peni peremehele. Teine on siis see, et reaalse eluga peab kontakt ja link olema veel tugevam. See on kõige suurem probleem, sest kui me loome neid dokumente, siis hästi palju on loosungeid, mis reaalse eluga kuidagi kokku ei lähe. Aitäh gruppil number 3 ja liigume gruppini number... Kiirelt ütleks, et teie teisti on ka seda süüriat pommitanud seal nii-öelda sõnades, et lugege Urmas Paeti neid välja ütlemisi, et teisti on väga selle poolt olnud, et seda režiimi muuta, et siin ei saa üldse öelda teisti valelt midagi teinud, vabandust. Nii, ja anname gruppile liiba pommitamise teema, võibolla saame jätta ka omavaheliste arutelude teemaks. Nii, grupp number 4. Meie keskendusime tegelikult ühele põhilisele küsimusele. See on kommunikatiivne probleem Euroopa Liidu sees erinevatel ühiskonna tasanditel ja selle Euroopa avalikkuse või Euroopa ühtse avalikkuse ruumi puudumise probleemile. Ja seda ma loodan, et ma ei tee kellegile liiga gruppi liikmetest, kui ma seda selliselt väljendan, et erinevad aspektid, mida me ja probleemid, osa probleemid, mida me välja teeme, kõik taanduvad sellele, et seda üksteise mõistmist Euroopa Liidu sees oleks vaja suurendada.
väga hea fokusseeritud ülevaade. Aitäh teile nende probleemide eest. Jaanis paneb siis ka kirja. Liigume edasi ja võtame fookus alla nüüd need järgmised, need samad, mitte energiasambad, vaid siis need arenguvaldkonnad või arengusambad, mida seal paktis on lisatud. Ja järgmine küsimus, mida ma paluksin, et arutaksite, on siis see, et kas Euroopa uues leppes mainitud kolm arenguvaldkonda ja lisaks suur projekt Ühtne Energialiit on just need õiged sammud Euroopa Liidu edasis arengu jaoks. Tuletan meelde, eks ole, et me arenguvaldkondades rääkisime sellest võimestavast valdkonnast. See tähendab lubada Euroopa Liidul investeerida rohkem liikmesriikide majandusse, innovatsiooni ja siis majanduskasvu loomiseks. Teiseks selline hooliv või kaitsev Euroopa, mis siis tagab selle, et Euroopa Liidu riigid peavad jälgima miinimum sotsiaalstandardeid ja arendama oma siis sotsiaalset kaitset, siis räägiti osalust parandavast sambast, ehk siis viisidest, kuidas kodanikud oleksid Euroopasse paremini kaasatud, ja siis räägiti sellest suurest uuest projektist, ehk siis ühtsest energialiidust, kus liikmesriigid siis koos otsustavad seda, kuidas energiaga tegeletakse. Et kas need on just need õiged sammud ja mis te nendest sammudest või sammastest arvate? Ja soovitan siis aluseks võtta selle dokumendi, mida me täna siin vaadelnud oleme. Esialg annan 8 minutit, siis vaatan, kuidas teil läheb. Thank you.
4 minutit veel aega. Kaks minutit seisukoha formuleerimiseni aega. Üks minut jäänud. Hea küll, meie aeg selle küsimuse arutamiseks on läbi, eks selle üle saab ka lõputult arutleda. Nii, katkestan teie arutelu. Nii, ja... Nii, taas kord aeg on läbi ja nüüd on aeg kuulata, mida te arvasite. Ja mitte edasi jutustada. Ma annan teile mikrofoni või... Jah. Nii, mida arvas siis grupp number 4 nendest kolmest sambast ja siis mõttest keskenduda energialiidule, kui esimene grupp lõpetab arutelu? Aitäh. Ma pean ausalt tunnistama, et me päris energialiiduni ei jõudnud oma aruteludes. Me püüdsime üldse jõuda küsimusele, vastusele selles,
et kas need üleüldisemalt , kas need kolm sammast ja energialiit üldse lahendustena , et kas nad võiksid töötada ja kas see on probleemi tõstatus või kas see on üldse õige probleemi tõstatus ? Mööndes , et kui vastus sellele on jah , et see on õige probleemi õige tõstatus , et siis me hakkasime otsast arutama ja me jõudsime investeeringutest ja raha ümberjaotamisest kõneleda ja valitsev selline meelsus oli , et võib-olla raha ümberjaotamise koha pealt võiks kaaluda , kuidas kõige paremini uuenduslikkust Euroopa Liidus toetada , konkurentsivõime teket , et võib-olla liiga kergesti kättesaadav raha võib olla isegi pärssiv uuendusele . Selge , väga huvitav . Ma saan aru , kuna ma ka käisin siin grupis pealt kuulamas , et siis oli küsitluse all ka võib-olla see , et miks julgeoleku küsimus ei ole olulisem või miks ei räägita Euroopa ühisest julgeolekupoliitikast , mis muidugi on arusaadav , arvestades siis Euroopa pakti kokkupanemise aega , aga sellegipoolest võib olla üks Euroopa tuleviku olulisemaid sambaid . aga lähme edasi ja traditsiooniliselt grupi number üks . mikrofon ka . siis üks peamisi probleeme on see , et ambitsioonid on suured , aga nende jaoks puudub ressurss , et need reaalselt ellu viia , et see raha kuskilt leida nende jaoks suurte ideede teostamiseks pole piisavalt praeguses taustsüsteemis võimalik leida . siis kui seda innovatsiooni vaadata , siis innovatsioonikeskkond on bürokratiseerunud , nii et pigem toimub innovatsiooni rahastamise asemel innovatsiooni imiteerimise rahastamine . Ja siis , et see Euroopa demokraatia arendamine või et see demokraatia vahikorraks saamine , et see Euroopa demokraatia on niivõrd ebaühtselt demokraatlik , et siin tuleks nagu seda regionaalsemalt käsitleda , demokraatia arengut . Aitäh , nüüd grupp number kaks . jõuab teine kohe mikrofon . ma ei tea , kui paljud teist , no tõenäoliselt päris paljud teist teavad sellist mõistet nagu bullshit bingo , et teatud institutsioonidel on omased teatud märksõnad , mida siis nii-öelda iga hea ametnik , teades suunitlust , siis üritab kasutada võimalikult palju oma nendest dokumentidest , mida ta koostab , et ma arvan , et kui nüüd vaadata neid samu märksõnasid , mis siit nendest samadest kolmest sambast välja tuleb , siis ei , keegi meist ei üllatu nende üle , ei imesta nende üle ega ka minesta nende üle , et needsamad competitiveness , social inclusion , mis iganes ilusad väljendid siin oli , et tegelikult on needsamad märksõnad olnud ka läbi viimase 30 aasta nendes kõikides initsiatiivides , et mina küll ei ootaks ja ei loodaks neist väga palju ja arvaks , et mingit jalgratast siin nüüd nagu küll leiutatud ei ole . Korra siis küsin , et te olete rääkinud , sest need on hästi kaua üleval , et kas see tähendab seda , et need on nagu jama või see tähendab seda , et nad lihtsalt on nagu igavesti olulised ? Ma arvan , et keegi ei ole suutnud neid nagu seda lahendus , et kõik nagu näevad mingit üldist probleemi , aga ei võeta poliitilist vastutust , sest poliitilist vastutust võtta ei ole üldse mugav , sest sa peadki tegelikult nagu vastutama selle eest . ja lihtsalt nad on nagu saanud nagu väärtuseks omaette , et meil on mingi competitiveness , aga keegi täpselt ei tea ju , mis , kus , kellega . olud ju muutuvad ka ja Euroopa Liit ei ole üldse nagu väga paindlik monstrum , et nendele muutuvatele oludele vastu tulla . Ma korraks , meil üks härrasmees kommenteeris seda energialiidu teemat ka siin äkki . Ahah , väga tore . Tere . Minu arvates või tegelikult me siin natuke diskuteerisime ka , et energialiitu nüüd ilma välispoliitilise liiduta , mis on sündinud noh , väga-väga raskelt või ütleme , sünnib veel raskelt , ei saaks nagu eksisteerida , et need on nagu käsikäes käivad  ja siis käis läbi siit meil selline mõte , et kui me energialiidus Euroopa Liidu nagu teeme selliseks õitsvaks saarekeseks , et siis kuidas
milline suhestumine tuleb meil liberaalse majandusega ? Te räägite siis energia teemal ? Jah , energialiidu teemal . aga ütleme üldiselt , et see mõte , et mida vähemate küsimustega korraga tegeleda Euroopa Liidus , nii nagu ta kunagi alguse sai , eks , söeteras , aatomienergia juurde ja nii edasi , et see suund on nagu õige , et ei ole mõtet suurt tükki haarata , vaid sammudega minna . ja see Euroopa Liidu kujunemise ajalugu ongi ju tegelikult evolutsioon , mitte revolutsioon . Väga , väga huvitav ja grupp number 4 . et igapäevaselt nende asjadega tegeledes siis me nii negatiivsed küll ei ole . mina arvan , mis on tegelikult innovatsiooni põhiteema on siis see , et kui me tahame rääkida raha jagamisest , siis probleem on Euroopas , üleüldine probleem on siis see , et rahastamise mudel on suurriikide poole kaldu , hästi suurelt . ütleb seda , et ma toon lihtsalt näite , et aru saaks , minu sektoris on siis see , et kui üks projekt , toetus on 300 miljonit eurot , siis Eestis pole seda , kes seda teeb . ehk mõte on siis see , et see raha jagamine võiks olla see , et võiks olla erand siis väikeriigid ja väiksemad riigid . ehk see raha jagamine Euroopas peaks olema vähe võrdsem , selles mõttes . sest muidu tekibki see , et nagu siin teadlane rääkis seda , et kompetentsikeskused tekivad sinna , kus on suuremad võimalused , suuremad nii-öelda riigid , ja see siis tõmbab nii-öelda keskel kõik kokku . et see on see , et see põhiline , see rahastamismudel ümber vaadata . nüüd innovatsiooni juures mina kogu aeg , minu võtab , kuna mina olen majanduspõhjaga , siis kogu aeg imestan seda , et innovatsiooni jaoks on teatud eeldusi vaja . Nendest eeldustest ei räägi ei Euroopa Liit ega ka Eesti Vabariik . ma korra uurin , mida sa , mis eeldusi sa silmas pead ? Noh , küsimus on selles , ega innovatsioon lihtsalt ei tule , meil on vaja tavalist tööstust , seda lihtlabast tööstust , mitte nii-öelda seda tarka tööstust , vaid seda lihtlabast tööstust , kus hakkab seal üles , väärtuse ajal hakkab kasvama . Et samamoodi nagu taim või puu kasvab , hakkab seemnest kasvama , eks ju , samamoodi see nii-öelda majandus kasvab sellest seemnest üles , innovatsioon on selle jäämäe tipp , eks ju , selle väärtuse ajal tipp . et kui seda alumest me nii-öelda ei kasta siis või ei kasvata , siis me seda innovatsiooni pole , eks ju , noh , see on see , et sellest tuleb aru saada , et lihtsalt rääkida innovatsioon ja mitte rääkida sellest , et kus see innovatsioon tuleb või millest see , millised tema eeldused on , siis noh , me räägime lihtsalt loosungitest , eks ju . nüüd see kaasamise juures , noh , me samamoodi ei ole negatiivsed , ma arvan seda , et kaasamise juures on see , nagu me enne rääkisime , on reaalne elu on kuskil ära kadunud . et need teadmised , ekspertide , majandusteadlased , just kõikide teadlased , need ei jõua poliitikatesse , see on kõige suurem probleem . on muutumas , see on muutumas nii liikmesriikides kui ka Brüsselis , füüsiliselt ise tunnetan seda . omas sektoris tunnetan , et tõesti hakatakse kuulama spetsialiste ja nii-öelda see majandus muutub turupõhiseks . et seda on tunda , et lõpuks ometi , ehk see on positiivne . aga kaasamise juures me peame ikka seda ka aru saama , et Euroopa Liit on liikmesriikide liit . ehk rohujuure tasandil , kodanikuühiskonna tasandil peaks see nii-öelda see hääl jõudma riigi hääle sisse . ja üks riik , siis see riik ise nii-öelda annab seda Euroopa keskele . sest kodanikuühiskonna viimine Brüsselisse , noh , see on utoopia . nüüd energialiidust rääkides , siis kuna see on mu igapäevane tegevus , siis energialiit on õige asi . aga nüüd on jälle see , et on agasid . üks on kindel see , et me peame turupõhiseks muutuma . me ei saa teha seda , et me poliitikatega teeme mingeid elulisi protsesse , nii-öelda reguleerime , see ei ole võimalik . füüsika on füüsika , keemia on keemia , neid nii-öelda seaduspärasusest siis poliitikatega ei muuda . mõte on siis see , et reaalse eluga link peab olema suurem sees ja see turupõhine on ja see , et sinna Euroopa energialiit sinna peale läheb . nüüd teistpidi me räägime seda , peame kindlasti aru saama sellest , et on olemas ääreriigid , ehk need piiririigid , ka energiapiir on olemas Euroopa Liidul . eriti näiteks elektri valdkonnas ja Euroopa Liit on seda ära unustanud . ise tean täpselt , kauplemine kolmandate riikidega , Euroopa Liit üldse peaaegu ei tegele sellega . on üks paber , see on kalevi alla pandud ja on juba 3. aasta seal kalevi all . ehk mõte on siis see , et energialiit , üks mõte on siis see , et energia , Euroopa Liit on ühtne . see on küll õige . samamoodi tuleb teie elusid näiteid , et noh , gaasi ostmine , eks ju ,
et me jõuame sinna väärtuste juurde , et gaasi ostmisel juures oleks väga hea , kui Euroopa Liit ostaks , oleks üks tarnija Venemaalt , ostaks üksinda gaasi kogu kõikidele liikmesriikidele . Oleks nagu see õiglane , eks ole , mõte on nagu õige . aga küsimus on selles , et väärtused on erinevad . suured riigidel on omad huvid , nende väärtused ei lange väikeste riikidega kokku . et juhtubki see , et nad ütlevad , et seda me ei tee . ehk me ütleme ühise väärtuse kohta , me peame olema need koos töös ühised väärtused , vaat siis saab energialiit nii-öelda toimima hakata ja kindlasti kolmas asi , mis energialiidu juures tähtis , on siis see , et regulatsioon . kui regulatsioon ei ole ühtne , siis energialiit ei toimi mm-hmm. . aga ma saan aru , et sinu sõnum on see , et sina või teie grupp pooldab siis ühtsemat energialiitu küll , kui see tuleb ? jah , kui seda tehakse hästi , selge . Okei , oleme oma aruteluga lõpusirgel , on üks viimane lühike küsimus , millele ma tahaksin , et te vastaksite , millele te natuke olete juba vastanud . Ja see on siis see , et kui vaadata seda Euroopa uut pakti , siis ja neid lahendusi , mis ta pakub , siis missugused või mis osad ja kas ja kuidas on need lahendused Eesti huvides ? See tähendab siis , jah , meid jäetakse maha . See tähendab , et mis , kuidas see pakt Eesti huvide valguses on , on see meile hea , on see halb , kuidas me sellega suhestume ? ja selleks on teil aega väga kiirelt 3 minutit . lihtsalt sellepärast , et Jaanisel on takso ja siis ta lendab minema . et on see majandus , sotsiaal , osalus ja siis see suur energiaidee , kuidas , kas need on Eestile head ideed või on need pigem Eestile kahjulikud ideed ja miks ? poolteist minutit jäänud . Üks minut jäänud . Pool minutit jäänud . Motiveerib osalejaid lihtsalt rääkima . nii , aeg on täis ja nüüd kiirelt ja kokkuvõtlikult , ma alati vaatan , kus mu mikrofonid asuvad , annan teile võimaluse siis avaldada arvamust , kas ja kuidas jah või ei , see uues leppes olev sisu on Eesti huvidele vastav või sellega kooskõlas . nii , aitäh , esiteks ütleks niimoodi , et
energeetika on tähtis, kuid julgeolek on veelgi tähtsam ja ma seostaksin ja asendaksin selle energeetika kui nii-öelda superprojekti ikkagi julgeoleku kui superprojektiga. See oleks Eesti huvides kindlasti ja siis see julgeoleku projekt peaks olema energeetika ka seotud. Energeetika ongi julgeoleku alapunkt. See on esimene asi. Teine, paktis ei ole väga selgelt räägitud, kuidas saavutatakse finantskokkulepped. On räägitud sellest, et on vaja rohkem raha kaasata, aga kuidas seda ei ole ja selleks on vaja teha poliitilised kokkulepped ja Euroopa Liidu eelarvet, kui tahetakse neid eesmärke ellu viia, siis on oluliselt vaja suurendada. Mõnede riikide kogemus ütleb, et vaesemaid riike järele aidata ja või osa riikide vahel neid tasandusi teha, et vaesemad ja väiksemad saaksid suurematel tasemele, on vaja eelarvesse 5-10%, mitte 0,5% ümber jagada, mis on praegu Euroopa Liidus. See on 10 korda rohkem. Kolmandaks... Korra uurin, vabandust, kuidas see, või tähendab, kuidas see avaldab Eesti vaatenurgast või mida see Eesti jaoks tähendab? See tähendab seda, et Eesti saaks kiiremini areneda, kui suurem osa vahendeid suunatakse vähemalenenud riikide jaoks ja sellega aitaks ka Euroopa Liitu kiirendada kiiremat arengut. Aga korra siis vastuküsimus, kuna eks ole, see eeldab seda, et nüüd sa räägid juba Euroopa paktile alternatiivsest lahendusest. Ma arvan, et see pakt see... praegu jah, ei sobigi, et meil on vaja uut pakti. Minu arvates on see pakt siiski rohkem kosmeetilisteks parandusteks, mis lähtub sellest, nagu on öeldudki, lähtub sellest vanadest raamidest. Me oleme kui õigusriiki ausalt toetavad, oleme paftilikumad, ei taha, et toimuksid nurga taga suurriikide kokkulepped, kuidagi pakti all. Me tahaksime, et oleks selgem Euroopa Liidu põhiseaduslik dokument välja töötatud. Ma ei ütle, et see peab olema nii nagu Ameerika Ühendriikides 17 leheküljel, aga mitte kindlasti 500 lehekülge, nagu on praegu. Et peaks olema uus põhiseaduslik leping, mis annab väga selged integratsiooni jooned. Okei, okay, aga korra lihtsalt küsin su käest veel seda üle, et kui sa nüüd mõtled selle peale, et ongi see leppe ja sa ei pea kuidagi selle poolt hääletama, aga et kui te mõtlete sellele, et see, mis seal leppes sisaldub, kas ka see on Eestil kasulik või pigem mitte? Ja miks? See leppe on... Ma arvan, et kahtlemata on ka Eestile seal kasulik momente, kuid ma arvan, et see leppe ei ole praktiliselt ellu viidam. See pikendab kriisi seda agooniat, mis Euroopa Liidus praegu on. Okei, siis, et selle Euroopa kaudu, Liidule üldiselt ja ole kasulik. Euroopa Liidule see ei ole kasulik ja Eesti selle hulgas meie elaksime üle, aga mõned suurriigid ei elaks üle. Prantsusmaa, Itaalia, kui on uued mullid on tekkimas, need ei lahenda seda eelarve kontrolli tegelikult ju ei ole. Neid põhiseadus Euroopa Liidu aluslepingud ei luba suurte liikmesriikide eelarveid kontrollida ja nii edasi. Ja kui seda ei toimu, siis seda liit ei hakka enam toimima. See lihtsalt euro kukub kokku ja sellega ka Euroopa Liit. Nii et see on oht suurriikidele. Arusaadav. Igati loogiline arvamus, kui sellist senaariumit peetakse tõenäoliseks. Nii, palun. Kommenteerida selles mõttes, et ega siin seda eraldi liikmesriikide vaatenurka ju väga palju nendes väljendites ei ole, nendes tegevustes ei ole, mis on välja pakutud. Aga mis te ise arvasite? Mulle tundub, et siin on johud, vaat see on jälle see teema, et eks see on ju nii väike kui kuu ja et siin on johud kui riskid, et mõne koha peal räägitakse sellest, et parandada, anda liikmesriikidele rohkem vabadusi mingi struktuursete reformide juures, mõne koha peal räägitakse selle vajalikust painlikusest liikmesriikide vahele, need, kellel probleeme ei ole, võtaks siis osakoormusest enda kanda. Et üsna keeruline lugu, mis mulle nagu nendest meetmetest siin silma jäi, oli see, et kui keegi on vaadanud seda, jah, härra minister, siis seal on see, et kui on mingi probleem, siis üks ütleb, et tegelema probleemiga, teine ütleb, ei, teeme komissiooni, veel parem teeme töögruppi ja siis võtame, teeme mingi esindaja. Et kui te nüüd vaatades, siis siin on ka hästi palju nüüd igasugused töögruppe ja sugused asju moodi. Aga noh, ma lihtsalt korra nagu mitte üldse tahtes vähendada kuidagi, jah, härra peaminister väärtust, et kui me räägime Lõuna-Euroopa riikidest, kus tõesti tööpuudus on väga suur, eriti noorte ja vaesemate gruppide hulgas, et kas sellisel juhul sellise agentuuri loomine ei või olla põhjendatud sisulistel põhjustel? Eks need agentuure on ju praegu ka olemas, et... Mitte selliseid, miks nad seal sees?
aga miks siis see praegune ei toimi , miks on jälle uut vaja ? No selles suhtes ei toimigi , et on ju kriis , sellest me ju räägimegi , sellepärast me siin olemegi . Agentuur toimis ka enne kriisi ja agentuur tegutses ka enne kriisi ja näidanud olulisi tulemusi näiteks . Üsna keeruline lugu on ju . Ma korra lihtsalt huvi pärast küsin , kuna , vabandust , korra palun teie tähelepanu , kuna ka energialiit oli ka teil siin arutelu all , et kas ühtne energialiit on teie arvates Eestile kasulik või pigem kahjulik ? Arenguloogikat arvesse võttes oleks ta ilmselt kasulik , aga see on suur pilt , aga milliste sammudega selleni jõutakse , eks , kas arvestatakse kõikide riikide nii-öelda arengutasemeid . Üks põhiline asi , mida noh , näiteks Euroopa Liidus võiks arvestada , on see , et kuidas meie riigid on arenenud , et Tuumik-Euroopa on ju oma riiklust saanud arendada 370 aastat peaaegu , eks , alates Vestfaali rahust . meie ju tunduvalt vähem , et ka siin on sellised disproportsioonid , mida peaks nagu aruteludes arvestama . aga kuidas see energialiiduga seostub ? See seostub energialiiduga sedavõrd , et tuleb erinevaid riike ja ka nende asukohast lähtuvalt arvestada . siis energialiikidega ? jah . Selge , väga hea , lihtsalt mõtlesin , et korra täpsustan . nii , kiirelt teie , kas ja miks see on või ei ole Eesti huvides ? jah , meie väga kiirelt vastame , et see on küll Eesti huvides , see on selline hästi laialivalguv ja poliitiliselt korrektne vastus , sest me leidsime , et mitte miski , mis siin on kirjas , ei takista Eestil oma huvide realiseerumist , aga see kõik sõltub Eestist . ja näiteks me palju rääkisime sellest ühendustest , kas või lennuühendustest , et noh , näiteks supportive Europe , et selle tähendus võiks olla ka noh , selline , et tõesti arvestatakse neid väikeste riikide , väikeste piirkondade eripärasid ja ei käsitleta noh , Estonian Air ja Lufthansat näiteks riigiabi mõttes ühes põhimõtteliselt on noh , põhimõtteliselt me lugesime justkui sellise võimaluse sealt välja , nii et noh , põhimõtteliselt Eesti jaoks meile tundus see nagu kõik väga hea olema , aga kõik sõltub Eestist , kas me seda kasutame või mitte . Aitäh ja palun . ma veel kommenteeriks seda energialiit . lühidalt . hästi lühidalt , et loomulikult energiajulgeolekul ei ole hinda , sellega ma olen täitsa nõus . aga küsimus on see , et me peame pragmaatilised . sest päeva lõpus maksab selle energiajulgeoleku kinni tavatarbija  ja see on see kõige tähtsam asi , et me peame pragmaatilised olema , jah , me oleme , ja teiseks , mis me peavad ikka meelde tuletama seda ka , et Eesti on energiasõltumatum riik Euroopas . ärge seda ära unustage , me oleme elektrit eksportiv riik . ma korra lihtsalt uurin . ja siis seda ka , et see ongi see , et me peame sellest aru saama , et energialiit , see ühtsus ongi ainuke see suur asi , mis peab olema . ülejäänud on kõik tehnilised küsimused , mida saab ära lahendada , see ei ole mingi probleem  vot just vastasid ka mu küsimusele , et tahtsin küsida , et kuidas see energialiit seda tarbijat siis võiks mõjutada . aga viimane grupp , mida teie arvate , kuidas see lepe Eesti huvidega kokku läheb ? me leidsime sarnaselt teistega , et üleüldiselt on need välja pakutud lahendused ka Eesti arengu huvides , aga käsitlemata on julgeoleku küsimus , mis kindlasti vajaks käsitlemist ja mitte ainult võib-olla selle , taustalt , et võrreldes eelmise suvega on üht-teist muutunud , vaid Euroopa Liit kui suur rahuprojekt on oma olemuselt , peab julgeoleku küsimusi käsitlema ja siin hoiatavate näidetena me grupi sisest diskussioonist tõstatasid Balkani sündmused , millele Euroopa Liit piisavalt kiiresti ja piisavalt adekvaatselt ei suutnud reageerida , või kogu see , mis on araabia kevadega seoses Vahemere äärses piirkonnas toimunud , et seal on meie arvates veidi üllatav , et julgeolekule ei ole piisavalt tähelepanu pööratud . Selge , väga huvitavad mõtted , ma arvan , et see julgeoleku asi on midagi sellist , mis Eesti arutelust kindlasti kõlama jääb . aga nende sõnadega ja teie tagasisidega tahaks öelda teile suur aitäh , et olete nii kaua vastu pidanud . minu arvates on täiesti loomulik , et me ei ole kõiges üksmeelel ja võibki olla palju vaidlust , see on okei okay. . see on demokraatias täitsa lubatud , eelistatud ja armastatud . me lihtsalt peame sellega kõik leppima . nii et meie sisend läheb siis Jaanisele uue Euroopa leppesse . kui te soovite veel kuidagi oma arvamust väljendada , siis seda saab teha Avatud Eesti Fondile ja Andrei Liimetsale . ja siis päeva lõpuks siis teeme endale vähemalt ühe aplausi , aitäh .